عنديش notification. J'essaie le pouvoir. Sonia, ali-d Sonia, acḥal i ur ara, ali-d. Ass-agi ur d-yettali ara, ama maččiɣ, ama zewǧeɣ, ama ddiɣ. Salut Sonia, ali-d, ali-d a Sonia, qbel ad d-yaweḍ lɣaci, ali-d. Wallah. Sérieux, bien sûr, man, man, sérieux. وشنو؟ ما عجبنيش الحال ديك الكلمة اللي قلتيها لي. عليك انتيا. والله. شو على جال هذيك la personne. Salut Sonia. Amek, ça va? Acḥal i ur d-tbaneḍ ara Sonia? Nniɣ-am-d yaxi. Nniɣ-am-d yaxi. Acu? Nniɣ-am-d. Acḥal-agi kem-kkseɣ. Ah, justement. C'est pas grave. Kul yiwen anda i s-yekteb ad d-yaf acu ad d-yaf. Tufiḍ-d neɣ? Hedreɣ akked yiwen, je sais pas, on verra. C'est le côté-inu, bien sûr. C'est le côté-inu. Netta atan à fond, dayen. Ah, non, zeɛma ccɣel, on verra, zeɛma ad nwali. Mais ma nhedder kan pour le moment. Zeɛma ufiɣ-t-id si le côté-inu, kan akka. Ruḥ. Ncallah, ncallah ad tečč. Ur tečč ara, aql-aɣ dagi, Sonia. Nhedder kan de toute façon. Aql-aɣ, on est de plus en plus fort. Ah bon? Yelha. Ah oui. Tebdam ad tettvariyem. À chaque fois d-addiɣ, zeɛma ccɣel akka, ad ceggɛeɣ juste le cœur-agi du jour, non? Voilà, Queen. Nettaddiɣ-d des fois. Aṭas, aṭas. Mais sneqseɣ mliḥ TikTok-agi, surtout akked lxedma. Mais c'est bien, là, c'est bien. Voilà, qrib 10 000, normalement. Mazal cwiṭ. Qrib, mazal cwiṭ. Inchallah, bientôt. Qrib, soit dagi kan chaque tameddit, ma bḍeɣ 10, mbeɛd mi bḍeɣ 10, balak ad beddleɣ planning. Mi tebḍeḍ 10 après, même c'est rémunéré, ccɣel même lweqt-a dagi, mačči d lexsara. Ah, ruḥ kan. Parce que tura kra lɣaci ur fhimen ara belli si lweqt imi tettaddamḍ bac ad sen-txedmeḍ akk les fiches-agi. Ah, voilà, belli c'est un investissement. Les modératrices waqila zewǧent akk, atan ula d yiwet. Kkseɣ snat, teẓriḍ belli kkseɣ snat, neɣ ur teẓriḍ ara? Non, ur ẓriɣ ara nekkini. Kkseɣ deux modératrices, rriɣ-d tlata. De toute façon, ma yella zewǧent dayen. Oh, zewǧent ur yelli kra. قلت لها زوجيني والله ما نروح. Fkiɣ-as kan cwiya la liberté. Ad tnavigim. Mais en vrai, زعما تهضر كل يوم، يعني، bɣiɣ ara taliḍ live, non? Ah, ttuɣ taxuṭ-agi. Amek? أنا كون نطيح في واحد كيما هذا نقول له وين لقيتني يا أخي؟ نهار عرفتني، عرفتني عندها، ما عرفتنيش في برا. خلاص. يا. إيه، إلا لقيتيه هنايا عندي. Je pense ça dépend. كيفاش؟ Désespérée, ça y est. أنا مازالني شادة، أنا مازالني شادة في ربي، من بعد فيك. شروط سيدي مقران، وقيلا شروط سيدي مقران. أنت يا سي لميا مديني. شروط سيدي مقران لميا. C'est une charte irréalisable. Irréalisable. J'ai tout essayé, يموت. عزيز. Azul fell-awen. Salut. Ça va? Slama. Ça va, كيف؟ لاباس، الحمد لله. الحمد لله. Anda-k akka? Aql-i kuri, anda lliɣ. Saḍ cwiṭ fnasi. Tumin ṭara, neɣ? C'est quoi? يا ودي خليها على ربي. Umneɣ-k, umneɣ-k. Aya, Sonia, dagi ad s-d-iniḍ, c'est quoi Mdini? والله Sonia, غير ندير لك la chanson, je vais te mettre une chanson, tu vas comprendre. والله. فهمتي؟ La chanson, Sonia, أصلا. C'est pas indiscret, non. لا، لا، ماشي ذاك. Amdini, amdini. La chanson اللي حملتها من العمريو. خاطي، خاطي. خاطي, j'ai pensé à une autre chanson. خلاص. Je pense à une autre chanson. في هذه السنة صونيا ولا شيت. آه، والله، تيفوناسي، والله، تعرف. Anda yella wagi? Hada mačči deg Aḍanya. Di Lkuri, ass-n di Lkuri. Sqaɣ had deg tfunsin d Marikan, neɣ acu? Deg Alzuri. Di Marikan. Salut Manis. Akka tebda texsi lampi. Yak sekran belhwa xir n lxemr ddewwali. Sehli. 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 Salut, Esprika. Sehli belwṣul. Sehli belwṣul. يا مولانا العالي، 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 العالي. راح الغالي، راح، راح الغالي. راح والغرام معاه. خلاني نبكي ومحير ونفكر وين نلقاه. خلاني نبكي ومحير ونفكر وين نلقاه. Azul ya Lisa. Tita, Tita, acḥal i tebḍa Tita? خلاني نسأل في الغاشي علي راح علي راح وما ولاشي. أنا ظنيت وما ينساشي ذكرياتي معاه، ذكرياتي معاه. خلاني نسأل في الغاشي علي راح وما ولاشي. أنا ظنيت وما ينساشي ذكرياتي معاه، ذكرياتي معاه. أجر الطايب ما ولاشي، سافر وخلاه. أجر الطايب ما ولاشي، سافر وخياله خلاه. راح الغالي، راح، راح معاه. راح الغالي، راح، راح، الغرام معاه. خلاني نبكي ومحير ونفكر وين. Kan akk lḥaǧa, lɣaci i ixeddmen pause café, lɣaci i ixeddmen pause café, laqas belli yṣubbu live. En général, wid akk ixeddmen pause café, yṣubbu live. Zid kan. Ula d-yalin deg leqra ad ixdem pause café. Mi yesɛa ccɣel, ad iruḥ ad ixdem ccɣel-is, ad d-yuɣal. Salut Mustapha, salut Mani. Amek i tettilim akk? Ça va, ur ken-yettaɣ wara? Labas, nxeddem la chanson Sabrina. Ah, meskint tettxeḍ Sabrina, dayen ala. Kaylina, Kay, salut. Coucou Lamia. Bonsoir tout le monde. Ça va, amek tettiliḍ? Alhamdulillah, merci. Merci pour le tapotage. Acu, Sonia? Ad qqareɣ ad ẓran akk l'histoire finalement, tugi kan ad tt-id-nini nekkni. كما ترى، ودموع عيوني غرارة، بكى يا طال جفاك، يا طال جفاك. عيشي منه ذاق مرارة، صابر للي عطاه الله. عيشي منه ذاق مرارة، صابر للي عطاه الله. راح الغالي، الغرام معاه. راح الغالي، راح الغرام معاه. خلاني نبكي ومحي ونفكر وين نلقاه. خلاني نبكي ومحير ونفكر وين نلقاه. I nesmeɛ bciɛ axbaru, yefreḥ qelbi men beɛd ɣyaru, u nrewweḥ nesken beǧwaru, u nṣebbeḥ netreǧǧa, ṣṣbeḥ netreǧǧa. I nesmeɛ bciɛ axbaru, yefreḥ qelbi men beɛd ɣyaru, u nrewweḥ nesken beǧwaru, u nṣebbeḥ netreǧǧa, ṣṣbeḥ netreǧǧa. Xelli yefreḥ ufrar, yenḥequ ɛla nnar yeǧfa. Xelli yefreḥ ufrar, yenḥequ ɛla nnar yeǧfa. Raḥ lɣali, raḥ, raḥ, leɣram umɛan. Raḥ lɣali, raḥ, raḥ, leɣram umɛan. Xellani nebki u nḥeyyeṛ, nfekkeṛ wayen. Lila Sabrina. Ça va? Ça y est? شفتي دمعتك؟ خلاص؟ الناس ربي يزران الصلاح ولي. والله. والله. ربي يزران الصلاح في كلش. Win i iruḥen ad d-yuɣal, neɣ ur d-yuɣal ara, lweqt ur d-yettuɣalen ara, donc voilà. والله هكا، هذا هو العادة، سونيا. Azul fell-awen. الوقت que tu vas perdre dessus. مصطفى، ça va? Ça va, alḥemdulillah, kemmini? شحال كنت تهضر. Azul a l'équipe. Azul fell-ak, ṣaḥit. Ad uɣaleɣ ɣer Lamia. Ad thedder ma f lweqt, ulac acu i yeɛzizen am lweqt. Allah, lxaṭi, ad awen-d-iniɣ taggara-agi, ur ɛziz la lweqt, la walu. Ɛziz la personne, par exemple, ad tiliḍ tesɛa ccexṣiyya, kif twala nekkini. Par nniḍen akk, zzyada. Dayen, non, dayen. Ayen nniḍen akk, axaṭer bac ad txedmeḍ leḥsab i lweqt-agi, la période i nɛac deg ddunit-agi, ad tt-nɛac akken tebɣu tusa-d ad tt-nɛac nekkni, d ayagi. Non, ayen nniḍen akk yettruḥ yettuɣal-d, mi lweqt yettɛeddi, ma iruḥ lweqt ur d-yettuɣal ara. Même ṣṣeḥḥa ma truḥ ur ɣer d-tuɣal, ah. Ma tebɛeḍ tagi n lweqt akkit, ay d-ifka Rebbi ṣṣeḥḥa, mi bɣa ad ɛaceɣ 20 sna ad mmteɣ, ṣṣeḥḥa-inu, lḥemdullah ya Rebbi. Xir ma ɛaceɣ 100 sna, akken nṭerra. Ṣṣeḥḥa zemreɣ ad truḥ ad d-tuɣal. Tɛiceḍ 20 ans intensément, xir ma tɛiceḍ 50 sna di lemḥayen. Lweqt-agi, di ddunit-agi akk, lɛibad akk akken twala akini, ixleq-iten-id Rebbi ad ɛacen cwiṭ, sɛan acḥal, kul yiwen acḥal i s-iketben, ad iɛic lweqt-is, ad t-ijmeɛ Rebbi, akken i qqaren akken, salam ɛlikum. Ouais. Tamɛict n leɛḍil, tamɛict n leɛḍil kan a wlidi. De toute façon, ddunit-agi, si le maximum kan tesprofitiḍ, ad tɛiceḍ, ad tiliḍ bien, ad tiliḍ, xaṭer nekk Anta ci temporaire. Yak qqaren ur ilaq ara ad txedmem pause café, win i yesɛan ccɣel ad iṣubb. Tṣubbum-aɣ-d live, ma txeddmem les pauses café. Tura nṣubb akka, nruḥ akka, nusɛed ad k-seqsiɣ fell-awen, ixi ça va, ken yuɣ wara, ṣṣeḥḥa, labas? Ça va, ça va, Mani. Ad t-id-ḍemmer Rebbi akka, nɛeddi. Quoi de neuf, Mani? Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara? Tban. D'habitude tettɣimiḍ dagi, tettwanaseḍ yid-neɣ. Wallah, kul ass seqsiɣ, d axeddam kan ussan-agi s tuffɣa deg wass. Ma deg yiḍ, tikwal kan, tikwal tikkelt. Alors. Sennag aṭas i d-isparin a Lamia, la Coupe du Monde, lɛecṛa tfrajen le match. Ad qqimen kan, dɣa mi ferɣen ccɣel akka bḥal-iw akka. Wenneɛ akk 3-0. Dayen, mazal Lezzayer, tebɛem Lezzayer? Acu ad tebɛeḍ? Tebɛeḍ zwaǧ n zwaǧ ara, tebɛeḍ Lezzayer ur tt-id-neggu ara, tebɛeḍ Fransa ur neggu ara. Ulac ula d yiwet a Mani. Allah. Sexmi-d urgaz la clim dagi, yenɣa-yi-d usemmiḍ. Sneqs, sneqs, sneqs. Sneqseɣ cwiya. Amek i kemm-ini, yella kra n wejdid neɣ ulac? Yella, yella, ḥaca netta d ajdid, chaque jour d ajdid. Salut Berber. Ɣef medden irkelli. Sonia, truḥ Nina, truḥ Cécilia, Tuɣal-d Belle Belle deg umkan-is, Asirem akked Sabrina attan tṣubb. Eh ben, plus ɛeslama-nsent, win i iruḥen, Mustapha i lehna-s. Mustapha, le fidèle, parmi les fidèles de Mustapha, Mustapha-nneɣ. Nni yufan tura tira s tmaziɣt. Netta mazal ur yestufa ara, ur yestufa ara début de soirée akkagi. Enfin, début de soirée, il est déjà 11 heures quand même, hein. Mais des supporters. Mais Mustapha 2, atan dagi, consul, yuɣal modérateur. Dagi nesɛa Yanis, Yanis yestufa, yettas-d min dak kan. Voilà notre petite brochette de modérateurs. Écoute, c'est déjà bien. Kemmini, telliḍ, nebɣa kem modératrice, t'as pas voulu. T'es trop occupée. Nekkini ccɣel ma ur keččmeɣ ara tout le temps, ça va pas être bénéfique i kunwi, ccɣel ur tettfaydim ara de toute façon. Yanis ur d-ikeččem ara. Yanis ur d-ikeččem ara. Mais Yanis, c'est ça des histoires. Bref, ما دخلني. Acu les histoires? Non, je sais pas, nekkini non, vas-y. A melmi tkecmeḍ, mreḥba, ad tefkeḍ afus n tallelt, afus n lemɛawna. Netta akk teqcict-nni yellan, non, il était en couple, c'est pour ça qu'il a keččem-d acḥal ayagi, non? Enfin, ça ressemblait de toute façon. Ah bah, je pense pas. Ini-as dagi ur neɛlim ara. Elle a essayé, yugi. Ah, d'après lui, hein. Melmi tkecmeḍ, mreḥba yes-m, ad tefkeḍ afus n tallelt, afus n lemɛawna. Atan tenna-yam sket, tenna-yas sket, tenna-yam s leɛqel. Belle Belle, ur tqaddec ara, susem. Ay, nekkni nedxel ara neɣ di lumuṛ n lɣaci, kul yiwen Rebbi ddunit-is. Kul yiwen yesɛa Rebbi. De toute façon, lqid ɣer tmeṭṭut ad nezweǧ, siwel sɛedda ad nezweǧ dayen. Anda-t Marseille? Bɣiɣ ad matchiɣ Marseille tameddit-agi. Marseille. Iruḥ-d, ikcem-d, yuɣal. Ur yi-d-yesli ara mi s-nniɣ ad k-matchiɣ. Ruḥ, ceggeɛ-as message, iruḥ tazzla. Ah, je vais essayer de waliɣ est-ce que ad imatchi bla, sans intervention inu. Alors, ceggɛeɣ-d kullec, teqcict-agi, ceggɛeɣ-d la photo, ceggɛeɣ-d la vidéo, elle a tout envoyé. Isem-is Kahina. Kahina. Belle Belle, am teqqar matchi. Ini ṣaḥ, ṣaḥ, la Coupe du Monde-agi, matchin dinna. Siḍ Lezzayer, 3-0. Taḥya ddin Allah. Normal, normal. Non, normal, déjà, tewweḍ lmondial, que je faqeɣ akk belli amek i tewweḍ lmondial. Tfaqeḍ ara amek? Ur s axxam ur tfaqeḍ ara akk amek akk. Ad uɣal s axxam. Maɛlic, même si texṣer, ad ferḥen akka, qu'est-ce que tu crois? Alors, 40 ans, elle habite à région parisienne. Décidiɣ ad k-matchiɣ à Marseille. Anwa matchiɣ nniḍen, Ajid? Nekkini. Mani? Ah, mačči yeɛni, yak yeɛni 60 yani ssaɛa. La, ulac akk, ya Rebbi, acu d-afeɣ. Ça va venir. Aywa, mliḥ. Ça va venir. Qqim dagi bac ad tesɛedduḍ kra n yiwet, twali belli d argaz lɛali. Txedmeḍ apostal dagi bac ad s-d-ɛeǧbeɣ. Txedmeḍ apostal. Ah, lmektub kan, ma seqsa lmektub, ma seqsa, ma nxeddem, acu nxeddem? Wallah. Labas. Labas. Alors, anwa i yesɛan le retour? D keččini a Mani, d kečč. Nekk? Aqil. Parisienne, licence, niveau licence. Ah, nuɣal-d la tenue n sport, a Lamia, ma tmatchiḍ. Nuɣal-d la tenue. Abalon ulac. Kulci uɣal-t-id. Deg ṣṣbeḥ nniɣ-as nekk i yesɛan le retour, finalement d win i iṣubben tura. Anwa i iṣubben? Mani? Finalement, mačči nekk i yesɛan le retour, ǧǧan-aɣ d nekk. Api-agi kad Tufiq, kad Tufiq parisien. Divorcé, divorcé sans enfant. Universitaire, niveau bac +3. Filière, ur texdim ara la filière, acu yewwi le bac +3. Divorcé, originaire de Tizi Ouzou. Tizi Ouzou. Iɛedda dinna l'orage ɣur-wen, alammi en Normandie. Iɛedda, ah, mačči la Normandie, kini. Isem-is la Bretagne. Iɛedda cwiya, oui. Ah, dagi, appareil iɛedda-d. Nekk ad tenger ddunit. Ah bon? Allah. Après, ça n'a pas duré. 10 minutes kan, ça va, tranquille. Lḥamu. Pratiquante. Pratiquante. Je suis à Marseille, mais le pratiquant. Je suis à Marseille, pratiquant. En recherche. Zeɛma truḥ-d. En recherche, divorcée sans enfant, je suis originaire de Tizi Ouzou, pratiquante, musulmane, non voilée. Ok, je recherche. Ok. Dagi, txedmeḍ di l'annonce. Nniɣ-as lammi yewɛed matchi, tenger ddunit. Wallah, vrai que match, t'inquiète pas, k-ttuɣ, jamais k-ttuɣ. Ufiɣ ara kan. Mazal ur d-yewwiḍ ara lmektub-ik, d ayen i yellan. Keččini akked Mani, akked Marseille, ilaq ad ken-ɛawden-d-afeɣ tulawin. Ɣiwel a Lamia, ɣiwel, aql-i siruma ileḥḥu, aql-i les urgences. Amečči a Lamia, yezmer ad tessendmeḍ. F acu? Ur ẓriɣ ara, amečči la photo lebda twaliḍ. Raḥ, raḥ, raḥ. Rju, mačči tura, ǧǧa ṣubbeɣ syagi, bac xedmeɣ la pause café, ǧǧa ṣubbeɣ. Raḥ, ṣubb uɣal-d. Berka mceggeɛ la photo. Ɛli-d, ɛli-d, berka, berka, ur ttak ara les ordres, ɛli-d. Aha Msṭafa, azul fell-ak a Msṭafa. Je suis sûre. Non, Sonia, non. راكم؟ وين راكم؟ واش راح لكم؟ هذه دا بلبلنا وتبلبيلا راه. هذه دا بلبلنا. Alors, Kahina, tenna-d 40 ans divorcée, patati patata, est-ce que truḥ-d? Non, truḥ ara. Tura ara truḥ-d. Ok. Texṣer-agi d ufiḍ-agi. Si on voit Sonia, la demande, ruḥeɣ ad t-id-saliɣ, ad truḥ twerdet. Akken iqqar Tufiq, ha truḥ twerdet-nni. Ha-tt-a, ha-tt-a. Ur tt-id-ttarra ara. Aḥeqqa baba, ur tt-id-ttarra ara. Ur ḥlaǧeɣ ara. Ha-tt-a, muqel, ha. Ha. Ur tt-ttarra ara. Ur truḥ ara. Ḥnid Rebbi, ihi. Yewwi-tt ubeḥri, ihi. Ha-tt-a. Terna-as-d yiwen uzéro. Dagi kan. Mama. Yeshel akk. 20, 20, 20, 20, t'as donné. Salut, gentleman, merci. Oh, ur teqqar ara, ur teqqar ara, ur teqqar ara, annaɣ. Annaɣ a Nassim. Nassim, ur teqqar ara, truḥeḍ, truḥeḍ, nekk i k-d-iḥeḍren. Acu d akka dɣanit? Mačči d tayeḍ. Non, ma tufiḍ ceggeɛ-itt-id d'abord, nekk ad waliɣ ma telha. Aha, Nassim, ḥader. Alors, nenna-d domaine ur d-nenni ara, l'Algérie, au bac obtenu en Algérie, en recherche, divorcé, donc standard. Situation régulière, neɣ ala. Divorcé sans enfant, je suis originaire de Tizi Ouzou, pratiquante, je recherche un homme vivant, pratiquant. Ok, sans enfant. Ur d-tenniḍ ara situation régulière neɣ ala. Aya, j'espère ad truḥ Dihya. Wasmi ad tekcem Dihya? Bel, bel, qqim kan mebɛid, ad ɣ-d-ttak les ordres. Xdem akka, xdem akka. A Nassim, ḥader, ḥader ad tmaččiḍ bla ma tenniḍ-iyi-d. Ḥader. Ad tuẓa aqerru-iw à chaque fois. Tettextiriḍ, ula d kečč tettextiriḍ. Ah, tu es là, Kahina. Alors, Kahina. Situation régulière neɣ ala? Tesɛiḍ les papiers? Est-ce que tqebleḍ yiwen ur yesɛan ara les papiers? Tesɛiḍ les papiers? Aya, ruḥen-d akk ipapiyen tameddit-agi, ah. السلام عليكم اختي. سلام دوكا كان. وعليكم السيمان والباربان والأجر واللوردي. Non, non, réponds-moi, réponds-moi en privé, s'il te plaît, Kahina. Réponds-moi en privé. إيه، العسلامة، العسلامة، ma cœur noir. واش راك تخدم داكي، ها؟ Tapoter ça. ساليتي 100K، بعد روح. ساليتي 100K، بعد روح، ياك. Ah, donc nationalité, d'accord. Franco-algérienne, ok, ça marche. Anda, واش la filière i deg tewwiḍ la licence? Licence en quoi? Licence n ṭunubil. Licence en quoi? Lɛali-tt, tagi, elle est mignonne. السلام عليكم. سلام، شكون راه معانا؟ شكون؟ واش راكي اختي؟ Ça va، كي مليحة، لاباس؟ غاتي، غاتي. هادي انتيا؟ Oui. Oui، انا هي. Ça va? Ça va، وانتي كي بخير؟ صحتك لاباس؟ لاباس، الحمد لله. حط l'annonce تاعي ختوتو. لا، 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 اختي تسناي، صبري معايا. كيفاش لحقتي عندنا؟ كيفاش لحقتي عندنا؟ قولي. والله ما على بالي يا اختي كيفاش لحقت عندكم، زهر. زهر. La taille، la taille كاينة، la taille. شحال قديم؟ كيفاش هادي حبيتي تزوجي؟ قبايلية انتيا؟ لا، لا، انا جزائر، مانيش قبايلية، non، تيبازية. اشو ساميش؟ واش قلتي لي اختي؟ مش قبايلية؟ لا، لا، علاش تحبوا غير القبايل؟ احنا غير القبايل يا حنونة. إيه، à part إلا حبيتي تزوجي مع قبايلي. القبايل والزين الهايل. Normal، رانا كاع عرب. لا، لا. علاش عرب؟ لا، لا، لا. قبايل. انا امازيغ. رانا كاع جزائريين، oui، mais احنا امازيغ. كاين مزاب، كاين توارق. انت عربية، normalement ماشي عربية. Normalement كاع l'Afrique du Nord امازيغ. 1m67. انا عربية يا اخويا. الله يبارك، الله يبارك. Moyen-Orient. الله يسلمك، تعيش، merci. منينك انت، منينك؟ انا من تيبازا. تيبازا، خيار الناس. تيبازا، c'est des vrais Berbères. كاين الشلح تاع تيبازا. شلحيين، لا، نيش تيبازا، non؟ كاين. ايه، des Berbères كيما حنا. حنا راه كي عربي، كي مروكي، كي قبايلي، كي تمنراست، كي قول لي كي المروكي، كي التونسي، كي الموريتاني، كاع امازيغ، كي الليبي، كاع امازيغ. Est-ce que تعرفي وشنو هاد ال live هدايا اللي تحتي فيه؟ والله ما نعرف يا اختي، طلعت فيه au hasard، طلعتوني، يعني نحكي معاكم. يعيشك اختي. Donc واش نقول لك، حبطي تبعي معانا ال live، tapoter، partager، وشوفي comment ça se passe. الا عجبك الحال عاودي طلعي. علاش؟ انا ولا غير عجبني الحال، على ذاك طلعت معاكم، normal. ايه، مرحبا بك. واش عجبك فينا؟ واش عجبك؟ عجبني الله يبارك. واش عجبني فيكم؟ Normal هكذا. Décor. Décor. عجبتك ال rideau؟ La bibliothèque. كيفاش راكي تقعدي بيا سما يا اختي؟ حنا ما نقولوش rideau، حنا les Algériens نقولوا les zars. هاي تهدر يا، هاي ت répondi لك يا اختي العزيزة. لا، لا، مانيش répondi، لا، je suis pas contre لاميا، attends. Oui، الله يبارك. انت عايش. يا اختي. كيفاش؟ انا قبايليه. يا الناس. تيزي وزو. Très bien هاد. Parce que je suis une Algéroise. Ah oui. Je suis une Algéroise kabyle. دوكا ما تخلينيش لميا نهضر، قالت لي هادو des عادي ديري mute. لا، لا، هضري، هضري يا اختي، هضري حتى انا. كاع واش كاين في قلبك. ماتشي لميا، ماتشي، ماتشي لميا، ماتشي. شتي سخمة l'affiche كاهنة. كاهنة، ok. Donc, tu es pas mobile, كاهنة، قال قصيدة في la région parisienne. Tu peux pas bouger, c'est Paris. Voilà, donc يا اختي لازم ديري كاش راجل تزوجيني. اختي صبري تجي دالتك، انا نعطيك la parole. هيا، ok. نعطيك la parole اختي، صبري برك معانا. C'est comme ça، طلعتي راكي ولينا قبايليه. في الصالون، ماشي باش تدخلي هاد القبايل باش ترجعينا عرب، ها؟ شربي قهوة، شربي قهوة وقعدي في الصالون، راني جاية. D'accord, ma sœur. هيا، ok، صحيتي. Alors, tu es mobile, c'est bien dans toute la France. Non, dans la région, non, dans le monde entier. Ugadeɣ nekk a Lamia ad uɣaleɣ ɣer tmurt i d-tceggɛeḍ amisaj ad d-tiniḍ temmaččiḍ. Trop tard. Non, c'est vrai, Mustapha. Kra i k-d-ibanen akka? Qa Mustapha, ul-iw ad yegzem. D nekk, d nekk. Ah, ça sent les sushis. Ttɛeṭṭileɣ ad uɣaleɣ nekk ar tmurt a Lamia. Aha. Aw. Dayen. Merḥba yes-k di tmurt-ik. Allah yesselmek. En France uniquement pour le moment. En France uniquement pour le moment, ça marche. Donc dans toute la France. Sport occasionnel, religion pratiquante, musulmane pratiquante, non voilée. Alors, dayen, on a terminé avec ton profil, on passe au profil recherché. Acu i txedmeḍ di le profil recherché? Je cherche un homme entre 40 et 48 ans. 40 et 48. Malgré divorcé, il est sans enfant. D aqbayli kan, yak? Divorcé, sans enfant, maɛlic. D aqbayli, que des Kabyles, i tebɣiḍ. En France, pratiquant, ad yili am kemmini tebɣiḍ. En France. Ad d-tawiḍ si tmurt? Est-ce que tu veux rencontrer quelqu'un du bled? D'accord. Est-ce que tu veux rencontrer quelqu'un du bled? Non, il est en France déjà. Est-ce que tu acceptes un sans-papier? Poser te laisser les questions. Est-ce que tebɣiḍ yiwen i yeɣran? Yakk les infos i d-tefkiḍ, ilaq ad t-id-tefkeḍ di le profil recherché. Aha, ttwaliɣ tilawin deg ad ttḥewwisent mliḥ, mariée divorcé, ilaq ad zewǧeɣ sans enfant, ad divorciɣ, après ad ɛawdeɣ. Akka kan ad xedmeɣ. Ugint les célibataires. Parce que toujours يحوسوا على واحد عنده l'expérience déjà. Tu vois. Ouais. دوك تعميها، دوك تعميها، راني je sens. Je sens حتعميها. حتى اسمعي، على بالك هاي طابوطي لك بنتي بدراهم، على بالك. كي راسي وعلاه؟ كنت خلصت. خلصات، ماشي ناس خلصات، ناس قيمة فقار ولا 100 طابوطي. تعرفها. زيد mais la dernière fois, c'est une petite fille. خدمة، c'est un petit problème, petit problème. Ça, mais c'est des المشاكل psychologiques. Et ben, tu sais, c'est dimanche matin, tu sais, c'est خدمة، تعاون، خدمة sa lecture et tout. Elle a le même âge que mon fils, mais c'est drôle juste parce qu'il y a mon fils. Nassima, elle est amoureuse de mon fils. Tawi-tt-id. Ak teqqar, eh ben, mon, xellṣeɣ-t bac ad yeqqim yid-s. كاين كيف كيف. 10 euros. 10 euros, تهدر la matinée. À chaque fois تخدم الحاجة ما خلصت. إيه، parce que نتا تخدم les cours, donc تخلص يماس. Donc, j'ai jugé qu'il méritait une partie de l'argent. Ama ara tuɣal d tislit. Aïe, je lui souhaite autre chose quand même à mon fils. Enfin, ça ira, mais peut-être ad teffeɣ teqcict lɛali, anda teẓriḍ. Truḥu. Nekkni, aqtar akk d aɛrab. Ma tameṭṭut-iw neɣ d aɛrab, aɣ-yerna akk d aɛrab. Din Ṛebb. Mbeɛd akin kenwi Leqbayel, vous êtes des racistes. Il est où le racisme? On a un seul arabe, 1000 kabyles, aɣ-yerna akk les 1000 kabyles nehder s taɛrabt. Mbeɛd akin, vous êtes racistes. Ah, awet agejdur s ṭṭuz. Lmumen yesbeq fi ruḥu amesṭa. Non, pas de personne du bled. Déjà eu une mauvaise expérience, Anna Taɛzizt-iw. Mais il est en France, sans papier. Atan dagi Msṭafa, nnas atan dagi yewjed. Ini-as iwet-it ubeḥri, iwet-it uqebli. Est-ce que tu veux yiwen, est-ce que tqebleḍ yiwen sans papier? Il est déjà en France. Il a les papiers. Non, non plus. Xaṭi, c'est pas la peine ad kemmleɣ. Refuse les sans-papiers. Alors. Ini-as yesɛa lpirmi. Af-as-d yiwen tewwet-it ddunit terra-t-id. Donc tu veux pas yiwen sans papier. Aïe, aïe, aïe. Ur qqar ara sans papier. Pratiquant. En situation irrégulière. Non, non, ini-as ad tqebleḍ yiwen yesɛa ara lpirmi. على بالك واش ديري حاجة مليحة اللي ديرها لميا، تاع ليك زوج يوم هنيك، تاع هنا زوج يوم هنا. C'est un papier, c'est un papier algérien, démocratique et populaire. هكذا les soucis. لا، لا. صحتك. الباسبور يكتب الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية. باش ad uɣaleɣ 38. Les soucis-nni. أنا لميا مازال. C'est mort. ẓran قال régime dix. خلاص طفرت. والله، والله ثرا japonais. Écoute, demande les sushis, ناس كي تصالي sushi، خلينا شاتشا. ناس خمتي les crevettes en sauce piquante. Un peu que les fruits de mer. حيت خلينا نقول لك وثن واش تاكي. ناس تشمغت تكون دم les sushis-nni. ناس روزي كتاريس. واش خدم les Japonais خدمن يا اخي اكسوم. وشو كتسلم لي يوم طويل ناقصك شاعة. Steak wagyu. روح la salle كم coacher غا لميا، 2 mois تغال 38. يا اختي معليش. روح la salle كم coacher شهرين تغال 38. شهرين، mais كان يبالي لي والله ما نروح. ودي قرنا كاع. كلامية. هكا هنا sport، la cigarette، tissit، الشمة. Qu'est-ce qui te dérange واش تلقى؟ كلشي dérange. Pratiquante يبان l'alcool خاطئ. كلشي لها. Sport، c'est important. تزلع انت ساعة. Pratiquante، لا إله إلا الله محمد رسول الله، قولي les chrétiens. Ini-as ad teqbel normal, kul yiwen ad ikcem taqbert-is weḥd-s, ini-as. Ma d Ini-as, ini-as. Ini-as, ini-as. Ini-as, ini-as. Sonia, la photo-nni i d-tecfiḍ, ḥeqq Rebbi. Xas ini-as. C'est une épée dans l'eau. C'est une épée dans l'eau. Perdre lweqt. Ayen. Tu crois? Ça va, hein? Kiban-iyi-d xir n widak-nni meqqar ḥaǧa n Fama style-inem kemmini, ana. Ça va, Karim? Donc, elle accepte pas du bled, elle accepte pas les sans-papiers, elle accepte rien du tout. Tebɣa aqbayli. Tebɣa aqbayli. Balak ad d-awiɣ sans-papiers neɣ du bled, ad ɛeclen belle vie, ad d-awi yiwen dagi, balak ad iẓer lmizirya. Wallah, c'est sûr. Ilaq ad naf, ilaq ad naf amek. Ad d-ifk Rebbi iruḥ lmumen, ad d-ifk Rebbi mi s-tefhemit. Je match, bɣiɣ ad xedmeɣ la musique u match. Ad match Kahina. Bɣiɣ ad match akked Marseille. Am stade-nni, tu étais occupé. Hein? Je mange, je suis invité, je mange en famille et je viens de sortir du restaurant. Hey, oh, bon, vraiment, نروح هذا بيا في الكاروكا. حاجة سهلة مهلة. Tirim dinna ččiɣ les crevettes. الله يا سيدي. Hey, oh. يا مصطفى، pardon. Live-agi meḥwaǧ l'énergie. Ttwarḍeɣ s imensi. Ur ssneɣ ara ttwarḍeɣ, tameddit ur ttbaneɣ ara yakk. Ini-as a Msṭa, live-agi meḥwaǧ l'énergie. Wallah, teḥwaǧ l'allergie. L'énergie, l'énergie. Ilaq ad tiliḍ, L'allergie, l'allergie. Yenṣer-iw anda tensiḍ, anda tensiḍ, di lexmis neɣ di lǧemɛa, neɣ di lǧemɛa, wala inu tigucelt. Wala d ara balbal, nniɣ-as, j'ai pas d'énergie. Anta? Balbal. Kenza-nni. Wagi, iwacu mačči ara azwaw? Ad mačči azwaw, ihi. Kenza ilaq-as Mačči azwaw. Azwaw, azwaw. Kenza, mačči azwaw. Omar Touchir. Ad tafeḍ kemm alammi yini am ṭṭbib ilaq chaque ssaɛa ad teččeḍ. Chaque une heure. Azul a Ɣilas, azul a yizem. Teččiḍ imzim nettat. Bon appétit, bṣeḥḥtek. Merci. Ulac wi d-ɛawden restaurant japonais nekkini. Même ɣef 5 tmeddit teqqar. Quand tu veux, k-merḍan war mehwa. Aya, rnu glu-d s urgaz-im akked mmi-m. Umneɣ akk. Amek ur tumneḍ akk? Annaɣ a Rebbi. Merci, merci. Rebbi baba. Ẓriɣ seg wul-ik, ẓriɣ seg wul-ik. A Rebbi, ma lhan tiki. Wallah, ar seg wul yeṣfan am lgudru. Beɛna kullec. Ma beɛnac kullec, necri kullec. Aslama Ines. Alors, ilaq ad afeɣ Marseille. Ikcem-d ad yekcem ara. A Marseille, ad ruḥeḍ neɣ ad tmatcheḍ akked walbeɛḍ nniḍen. Ḥeqq Rebbi, arma matcheɣ akked walbeɛḍ nniḍen. Marseille bébé. Marseille 13. Mačči d ta. Mačči d ta, mačči d ta, Marseille 13. Ad ttuɣ lkunt-ines d acu-t. Ttuɣ isem-is. Marseille 13. Ruḥ a sidna, acka live. Ma teffɣeḍ deg uxxam i tettqiqiḍ waqila, ma teqqimeḍ deg uxxam i telliḍ à l'aise. Ah oui, ẓiḍ ay d-iniɣ, c'est un truc de fou. Ah, parce que argaz-iw yeqqar neffeɣ, nvoyage et tout, ass-agi a xuya, nekk ma voyageɣ, ẓiḍ d amek i tgezmeḍ aḍar-iw. Aqqimeɣ kan deg uxxam, tranquille. Ttaǧuɣ, akken kan ad ffɣeɣ, ttxemmimeɣ ma d-uɣaleɣ. Partage-as i Marseille 13, partage-as. Akken kan ad ffɣeɣ, ttxemmimeɣ ma d-uɣaleɣ. Ccɣel akk kul moment ad sɛeddiɣ di berra, ma ihwa-yas 3 semaines, ma ihwa-yas ccher. Akk kul moment-nni ad sɛeddiɣ di berra, am akken i yenha-yaw akk. Ḥemmleɣ ad ffɣeɣ seg uxxam. Safi ma teffɣeḍ i tettqiqiḍ. Ih, atmaten-iw qqaren-iyi-d, parce que zik akk, atmaten-iw kul yiwen wa di l'université wa, deg xeddmeɣ di Alger. Alors, qqaren-ak mi tufiḍ iman-im akka, nniɣ-as yya-d ad tafeḍ amek ttɛiceɣ. Mi ttɛiceɣ dagi Fransa weḥd-i, enfin, akked urgaz-iw et tout. Ad ruḥen, atni i d-sawalen de chaque jour, akka, acu xedmeɣ deg uxxam. Teffɣeḍ ara kemmini? Non, j'aime pas. J'aime pas, je suis casanière. Beaucoup les voyages. Eh oui, les voyages, même pas les voyages, ça me dit rien. Kini, ça me dit rien. Qui est censé, je suis chez moi avec mon fils, mon mari, bien, ttɛiceɣ. C'est الدنيا وما فيها. Contrairement à moi. Moi, j'aime voyager, beaucoup voyager. Kini, j'aime pas. Ẓriɣ aṭas n teqcicin akk ḥemmlen akk voyager, voyager ara. Ruḥeɣ, mais à chaque fois ma ruḥeɣ, je sais pas, c'est pas un truc qui me fait waouh. Azul Amira, Amira, أميرة المؤمرات. Ttruḥuɣ ḥettbeɣ ussan, acḥal i d-mazal bac ad d-uɣaleɣ s axxam. Allah a Rebbi. Ḥeqq Rebbi, c'est vrai, hein. Au contraire, ma ṣubbeɣ ɣer tmurt, ma d-uɣaleɣ, ma din qrib ad yekfu retour-inu. Ǧǧiɣ lɛesker ad d-uɣaleɣ. Ǧǧiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer lǧihad. Anda-t Marseille? Ur d-iruḥ ara Marseille, il a pas répondu. Kemmini ya Cœur Blanc, teffeɣ. Kemmini deux fois. C'est une caractéristique bizarre. Teqcicin akk ḥemmlent ad ffɣent. Même tislatin-nneɣ, ah. Ttwalint-id akk ḥemmlent akk ad ffɣent et tout et tout. Qui a fait descendre la fille de Tipaza? Personne l'a fait descendre, mon ami. Tɣaḍ-ik. Hélas, personne l'a fait descendre, je vais la faire monter. Tɣaḍ-ik a winnat. Taɛrabt-nni? Tenwa, parce que tenwa, wigi, parce que di les live mariage tettalim, tettserriḥem les annonces, tettṣubbum, tettalim. Nekkni dagi d imɣaren s leɛqel kan, daliḍ ad teqqimeḍ terǧuḍ. U terna bac akken match ad terǧuḍ daɣen. Acu ara rǧuɣ? Akken mučči. Ulac-itt akk daki. Il n'est plus là. Écoute, يحب يسمعها. عجبته la voix واقيلا. شكون هذاك؟ قريتك العربية. شكون عجبك؟ تعرفتني، تعرفتني. غير سينام، je voulais écouter برك. يبغى غادي يسل l'annonce-ines واقيلا. Ah, c'est bon, ufiɣ-t-id Marseille 13, ufiɣ-t-id. 18K, j'étais راح نولي profil-ines. Zemreɣ kan ad t-id-afeɣ s lya, parce que ttuɣ isem-is. Llan wi yecfan f le prénom n Marseille 13, ulac wi yecfan f le prénom-ines. Bac ad yi-d-ɛawnem. Zéro, ulac wi yecfan. Dagi sɛedday dagi yid-neɣ qiḍun pendant des heures. Yiwen ur Yesɛa deux voyages par an. 13 ad yeffeɣ direct. Nekkini xedmeɣ Marseille 13, yeffeɣ direct. Direct. Sofiane, Sofiane yisem. Ah, mecṭuḥ. 39 ans. للأسف. As-rnu, acḥal t-ixuṣṣen? Aseggas. As-rnu من عندي. من عندي. Bon, ben, écoute, c'est mort, hein. C'est pas mort a wlidi. Ini-as, ini-as ttqadar. Ah, non, c'est rien. Ah, non, normalement, là, ils sont tous les deux matures, normalement, ça peut passer, non? Ça la dérange pas, tenna-yi-d, teǧǧa-yi-d di lbuka, tenna-yi-d, ça me dérange pas, 38, 39. Mais d walin, ça va yeqbel. Ma yili yiwet ẓriɣ-tt di le début tugar-iyi, wellah ma zemreɣ. Mais ma yili ssneɣ-tt, nemxulaḍ, mbeɛd ẓriɣ l'âge, mbeɛd teɛǧeb-iyi, wellah akk ad tesɛu 50 sna. Bien. Le plus important, la maturité, mačči de l'âge. Parce que t'as des gens qui sont âgés, mačči matures. Même mentalement, ma temsefhamem, ça joue. Ouais, c'est ça, justement. Ça veut lɣaci di leɛmer-nsen. Ma kan ma d-rna walu. Des fois, tafeḍ 50 ans, tafeḍ vivante, tafeḍ taḥcaycit. Mačči d annect-nni. Des fois, lɣaci 35 ans, mazal yettwali-s d amecṭuḥ, genre, il n'est même pas mature, non. Tezmer la responsabilité. Baba-s i yettdebbiren. Mazal baba-s i yettdebbiren. Exactement, Ɣilas. Yemma-s ad s-d-yinin, tagi telha, tagi tiri, s ǧǧeɛd, netta twa ad tt-id-tawi. Bon, ben écoute, vu que Marseille 13 ulac-it bac ad ɣ-d-yini, mais ça te dérange pas 39 ans, parce que ça la dérange pas. Racid, Ɣilas, hein? Il y a Marseille. Bon, معليش, ماشي تاقي, ça sera une autre. Bon, Samir. Moi, je dis la vérité, la vérité, je suis sur la tête de Jésus. Je dis que la vérité. Melmi i d-iceggeɛ la première fois wagi? 3 mai. Tuɣal ala même pas. Tuɣal-d a sidi, ma tesɛum la fiche, tuɣal-d ad ɣ-tapotim cwiya. Cwiya i iruḥen ad d-iḍegger dagi la robe, ad iruḥ ɛali sur. Ila mi ma tettɛeṭṭileḍ ɣef medden, tura kemm i cehṛit. Acḥal i kent-tesɛiḍ a Faxar? Sin les comptes, txedmeḍ di sin les demandes. Allah a Rebbi. Yiwen di 61, 60. Aywa. Bon, Kahina, comment tu vas? Azul a Lamia. Salut, Fakhreddin. D ayen tebḍa Fransa neɣ mazal? Aql-i di Fransa. Ah, ça y est. Ah, ça y est. Ça va? Temporaire neɣ ala? Amek? Ad tuɣaleḍ neɣ tuɣaleḍ ara dayen ad teqqimeḍ? Ad nwali ihi. Tameṭṭut ad iqqim, ur d-yeffeɣ ara tameṭṭut ad yuɣal ad d-tuɣal. Acḥal ayagi tkecmeḍ ɣer Fransa, Samir? Kahina, tu matches avec Samir. Samir, il a 47 ans. Il est dans l'Oise, en France. Ah oui, divorcé, sans enfant. Ça y est, les enfants. Il veut avoir des enfants. Il est d'origine de Draâ Lmizan, Aḍella n Yizan. Tamurt iɛawdiwen. Tɛelmeḍ? Ɛelmeɣ ani. Pratiquant. Leqraya, xmid, pas important. Donc, il est kra lycée, non. Parce que lweqt i d-yettal netta ur d-tklasi ara le niveau d'études. Mais kan yesɛa bac plus 5, sinon, ur d-neqqar ara. Donc, tceggɛeḍ-as message, neɣ tu matches. Donc, ad iwali la notification magique ad d-yazzel, certainement. Mais ak match a Kahina, neɣ ini-d, ok, ça te plaît le profil-agi, neɣ? I ẓriɣ tenniḍ-iyi-d di l'audio, mais ça te dérange pas 39, 38. J'aurais aimé que match akked Marseille. Ma tebɣiḍ ad rǧu Marseille. Ad nerǧu Marseille? Ad t-nesteqsi, ça le dérange? Marseille d aḥcic yezga deg ɣur-neɣ. Fidèle, parmi les fidèles. Fidèle parmi les fidèles, hein. Garantie, garantie. Wallah, la garantie. Am dɣa profil Marseille, bien sûr, pour que tu puisses aller dire est-ce que tu matches avec Marseille. Tu attends Marseille parce que Marseille, c'est ça. Oh, c'est bien. Ok, on a besoin de Marseille. Ça, c'est un bon choix. Dagi neɣ di Marseille. Aseggas neɣ ad sen-ternu, ha? Ur tettagad ara. Ur d-yefk Mustafa, ula d nekk, ha? Ur nettagad aseggas. Merci, Coccinelle. Meẓẓiyeɣ. Ah, mazal. Ur d mazal. Aya, safi, kkseɣ salut, tu as matché, wagi. Parce que terǧuḍ Marseille. La faute-is ur d-iban ara. C'est sa faute. Ah, Marseille, bébé, arǧu ay d-rnu. Widak i yellan dagi, nekkas fell-, ah, Marseille, arwaḥ a Marseille, azul. Ana, a Marseille, a Marseille, ɛewjen iḍudan-nneɣ seg usawen. Arwaḥ a Marseille, yesɛa tameṭṭut, ah. Allez, allez, allez. Mi walaɣ l'annonce n ṣṣbeḥ-agi, nniɣ-as ad yettmatch akk Marseille. Mant, mant. Nfayed anfar. Awa, mačči win ma ttpartajaɣ waki. Iwa. Eh, ffɣen-d anti. Tḍelma-fic. Neɣ mačči netta. Lamia s tferciṭ n les Chinois. Mačči d taferciṭ waki, d aɛegzal. Cḥal i xedmeɣ les entraînements bac ssawḍeɣ setta yid-sen. Dégoûté. Merci. Akter Marseille, ameddakel-nneɣ. Marseille, ɛeslama-k. Azul fell-awen. Ɛeslama Marseille. Bonsoir. Ça va, Marseille? Wala, wala, alḥemdulillah. Wala, wala, ara tagi d-kecmeɣ, mi d-kecmeɣ, ččiɣ, dewceɣ et tout. Xemmeɣ akka wala Mustafa ipartaji-d. Ça fait, c'est deux comptes. Non, d yiwen. Awa, d yiwen. Mačči d lafuṭ-agi d-yeffɣen ɣur-i. Ah, txaṭer beddleɣ lafuṭ, d taqdimt-nni i d-yeffɣen. Ah, d taqdimt-nni i d-yeffɣen a Marseille, tessexlaḍ-iyi. Marseille. Ana. Tkecmeḍ-d tuɣaleḍ, non? Nefka-k tameṭṭut lɛali. Mi d-ldiɣ. Wala, lliɣ di transport, mbeɛd ccɣel kecmeɣ kan. Ah, d'accord. Deg ṣṣbeḥ-agi tekteb-iyi-d Kahina, nniɣ-as tagi tettmatch akked Marseille. Ttuɣ belli kečči 39 ans. C'est 40. Déjà Marseille. Nekk 40, mačči 39, ala, ayɣer akka? Nettat 40 daɣen. Ma tebɣiḍ ad tugareḍ, ad uɣaleɣ akka, ad beddleɣ. Nettat ad teqqar même 39 ans, ça me dérange pas. Déjà, di l'audio, la tẓer belli d kečč i kud yettmatchiḍ. Mais nekk, j'ai 40 ans, mais ça me dérange pas d'yili urgaz à partir de 38, 39, ça me dérange pas, tant qu'il yesɛa leɛqel. Leɛqel, acki ur sɛiɣ leɛqel. Ay d-ifk Mustafa, izad, zid ɣur-s. Amala iɛawen Mustafa, oui. Mustafa, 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 Mustafa. Mustafa, Mustafa. Ttejjijeɣ s Mustafa, ttejjijeɣ. Ilaq i tmatchiḍ. Mustafa, Mustafa. Ilaq i tmatchiḍ a Lamia. Ilaq ad tmatchiḍ akken ad s-thenniḍ seg-s. Ah non, xaṭi, xaṭi, qebleɣ ara. Ma iruḥ, ttmatchiɣ ara dayen. Sufyan, ya xi, Mustafa neɣ Mustafa wayeḍ? Va savoir. Ah, win d taxazabit. C'est un piège. Voilà, Mustafa 2. Va savoir, va savoir. Netta ṣafi nekkini Mustafa, kečč Mustafa 2. Ah, Mustafa ṣafi nekkini. 2, 1, 2, 2. Wayeḍ match akka, qqim akka, teqqimeḍ tburreḍ. Ruḥ ar Google, ad tafeḍ di Google. Lḥaṣul, Mustafa, t'inquiète, ad nemwanas. Awal, ruḥ kan tzewǧeḍ, tabeɛ ara-k. Tabeɛ ara. Kečč a Mustafa, terwiḍ akk, mi ara d-tiniḍ ufiɣ-d, mi ara d-tiniḍ ulac, mi ara... Ṣṣbeḥ tella, tameddit ulac, tefhem keččini tura. Voilà, mi d-teɣli ṭṭlam, ad uɣaleɣ célibataire. Mustafa am lmistral. Acu? Am lmistral. Alors, am d-iniɣ, les incompatibilités i yellan kemm akked Mustafa, Mustafa akked Sufyan, pardon. Ttejlijeɣ, nniɣ-awen, ttejlijeɣ. Ini-d meqqar Mustafa 2. Ayhu. Mustafa, Mustafa, point. Mačči d Mustafa, kečč d Mustafa. Keččini d Sufyan, akka. À chaque fois nettawel ɣef Marseille, ami nettu isem-ik d acu. Ami tɣaḍ Mustafa à Marseille. Atan, agi nettawel ɣef Marseille, isem-ik Sufyan. Ilaq ad d-neqqar Sufyan bac ad necfu. Parce que kečči, sɛiɣ 40 ans, Marseille, yesɛa un enfant, sɛiɣ un enfant de 6 ans. Et alors? Bac général, la boucherie, txedmeḍ, situation régulière, 1m78. Non fumeur, non buveur. Occasionnel, ddexxan occasionnel i d-yenna. Nniɣ-am-d non fumeur. Safi skiddbeɣ. Nniɣ-d occasionnel i d-nniɣ. Tuɣaleḍ aṭas. Pratiquant. Tu es pratiquant. Amesṭa. A Sofia, ini-as ad teẓẓu aẓar bezgar ad d-imɣi uksum. Amesṭa. Anɛam. Di leɛnaya-k ad teqqimeḍ akka ccher complet aql-aneɣ di lgaz. Amek tettkeyyifeḍ ay leɛnaya? Allah, Allah, ma kan tettkeyyifeḍ. Ad nettɣimi d lweḥd. Ad terǧu lmektub, ad terǧu lmektub. Yesɛa la taille i d-terniḍ alamma mačči ɛla arma tawiḍ ya axi daɣen. Ṭerqwent lgirrat. Ugadeɣ. Aya. Voilà, c'est important. Mačči taqcict ad tili tameqqrant fell-ak di lqedd neɣ acu. Ama Sonia. Asɣar yezwar zdat-i. Asni ay yezwar zdat-i. Nekk mi, c'est pas important pour moi. Nekk mi zwaǧ sɛiɣ mètre 80. Ma lgirra sɛiɣ mètre 60. Alors, iwacu? 60 ad tɛeddiḍ a lɛesker, t'inquiète. Non, 1 mètre 70 xaṭi. 1 mètre 70 d asawen. Dawa 1 mètre 70. Ak qqareɣ ala. Hitler akkagi ya. Hitler. Hitler. Winna ɣur-sen. Nekkni ɣur-neɣ 60 ad taliḍ. Aṭlaɛ. Ih, 1 mètre 55. Kahina, yesɛa un enfant, kima teqqareḍ, yiwen sans enfant. Yesɛa un enfant, yesɛa 40 ans, et keččini a Marseille, tenniḍ-d entre 33 et 38, donc c'est pour ça match mal, qui kan i yebɣa ad ken-smatchi. Ah, Marseille. Ḥerṣ ara lmektub. Amek? Garantie, garantie. Ur ḥerṣ ara lmektub. Garantie. Amek ur tḥerṣeḍ ara lmektub? Ma yella d tagi, d tagi, tu t'en fous, ma yella 40 ans. Non, c'est pas ça. En fait, il faut trouver une femme, il faut trouver une femme qui sera d'entente. Enfin, non, déjà, ماشي qqaren primo, il faut trouver une femme, شغل، ماشي زعما يجي pratiquante. Oui, بين وبين. لا، شغل بين وبين. Non voilée. Sois sûr d'elle. C'est important pour elle, راني بين وبين وقلبي مقسوم على جهتين. Divorcée sans enfant, tu en tête. Divorcée sans enfant, 40 ans, Kahina Smith. Elle est en Paris, elle est franco-algérienne. Ah oui. C'est la franco-allemande. Ah, Marseille. A Marseille, ad nini kulci mebruk. Ajud, ajud, ḥbes, ḥbes, ad Racid. Marseille, keččini ur k-teɛǧib ara, ini-d ur k-teɛǧib ara, meqqar. D acu i yeɛǧeb, d acu, yeɛni, d acu i yeɛǧben, Lami? D acu i yeɛǧben, acu i yeɛǧben? Ur d-ɣriɣ ara l'affiche, qu'est-ce que tu veux dire? Non, je vais pas dire, hein, je vais pas juger une personne qui sans la connaître. Quand même, dina yeɛǧib, hein, jamais juger un livre par sa couverture. Alors, elle a 40 ans, elle est dans la région parisienne, elle est d'origine Tizi Ouzou. Non, elle est franco-algérienne. C'est un niveau bac plus 3, voilà, gestion commerce. C'est à 1 m67. Elle travaille pas. C'est pour ça qu'elle est mobile. Pratiquante. واش نقدر نقول؟ واش بغا يقدر نقول؟ Ma tṛuḥ ɣer lḥeǧ. تحج على مز. واش بغا؟ العمرة. العمرة. Amek? شنو ندير؟ إيه. Attendez. Ouais. À discuter. Ṣṣḥaḍa. Masi, ṣṣḥaḍa, ass-agi daɣen. Acu i d leḥya? Yelha win yettsetḥin. Yelha leqder, yelha win yettsetḥin, yelha. D'accord, akka ya ḥbib. Tura yebɣa ad m-d-yini, terḍu contact yid-s ad qeṣṣren. Ah, la discuter, la discuter. Non, en fait, la réponse, il m'a Kahina, répond-y. Répond-y, Kahina. En fait, Lamia, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, comme tu m'as dit tout à l'heure, peut-être, c'est vrai, sans enfant, c'est vrai, sans enfant, on a un. Tu vois. Et a priori, ula kečč tebɣiḍ 38 ans. Non, mais on s'en fout, 38 ans, je m'attends à 48 ans, il faut, mais en fait, il faut savoir une chose. Là, c'est un enfant, là, c'est un des enfants. Nekkini, pour rien au monde, je vais jamais. Ton enfant, c'est ton enfant, tu vois. C'est clair, c'est clair, bien sûr. Il n'y a pas à discuter sur ça, tu vois. Alors, ma question, c'est est-ce que la 40 ans, ça te dérange ? Acu am d-iniɣ. Oh, t'as pas l'air très chaud, hein. Am yeqqar, ça dérange pas, am yeqqar, mais ouais, c'est 48 ans. L'essentiel, teqbel mmi-s. C'est tout. Moi, c'est ce qu'il a dit. J'ai pas entendu ça. Xaṭi, ccɣel, écoute, écoute, il y a des femmes, par exemple, Lamia, il y a des femmes, زعما ccɣel, il y a des femmes dès le début, par exemple, si je cherche quelqu'un qui n'a pas d'enfant, je respecte, tu vois. Tu sais, divorcé sans enfant, c'est possible. Mais on s'en fout, mais c'est pas ça le problème. Il y a des femmes qui cherchent, زعما, si je cherche un homme sans enfant, qui je respecte, c'est son droit, tu vois. Eh, bien sûr. Après, En fait, il y a des femmes, il y a d'autres qui, ça me dérange pas, ils sont un enfant, machin. Mais voilà, il faut le dire et l'assumer, tu vois. Je pense belli j'ai compris sa vision. Je pense am d-yeqqar belli tameṭṭut, même tini j'accepte avec enfant, mais elle est capable زعما terfed la responsabilité des enfants-nni. Mais ma yella de base am tini que je veux pas avec enfant, déjà, mentalement tewjed ara bac, je pense. Non. Bon. La responsabilité, il n'y a pas de responsabilité. En fait, c'est juste, il va comprendre qu'un père, que les enfants, ça a des droits, tu vois. Oui, c'est ça, oui, il n'y a pas une femme qui va pas comprendre ça, hein. Voilà, moi, je vais pas, moi, ce que je voulais dire, je vais pas mettre ma fille de côté pour une femme. C'est un profil, elle a pas fait un profil keččini, donc keččini, on t'a, d argaz lɛali, j'attends inconnu. Marseille. Tenna-d, donc j'attends Marseille. Mais de base, théoriquement, elle a décrit, elle s'est décrit en homme. Nettat, elle est divorcée sans enfant, donc voilà, argaz am nettat. Après, de là, est-ce qu'elle s'est positionnée par rapport à l'enfant de l'autre ? Je pense pas. Je lui pose la question. De toute façon, j'attends sa réponse. Non, mais attends, mais il est, par exemple, il est pas chaud, il est pas vraiment. Vaut mieux ne pas tenter que. Elle est en train de dire keččini qui n'est pas chaud. Ah ouais ? Ouais. Ça le dérange, ça, le complexe, c'est ça. L'âge. Ça dérange l'âge. Keččini, le complexe des enfants, ça la dérange les enfants. Ini-d, ça te dérange les enfants. Ini-d. Keččini, ça te dérange l'âge. En fait, bon, ça me dérange pas, l'âge. Llant tlawin, llant tlawin ad tafeḍ tesɛa 30 ans. Llant tlawin ad tafeḍ tesɛa 30 ans, tettban 50 sna. Llant tlawin ad tafeḍ tesɛa 40 ans. Ah non, elle est très belle. Voilà. Ah non, faut pas parler comme ça par contre, c'est pas bien. Non, tu m'as pas compris. Voilà. En fait, je garde les messages. En fait, l'âge, D'accord, voilà. En fait, bon, dagi surtout, hein, dagi di Fransa, l'âge, c'est qu'un chiffre. Dagi, c'est que des numéros, ça. Et voilà, donc ça te freine pas le fait que vous avez le même âge. Nekki, dès le début, Lamia, dès le début, je t'ai dit que je voulais pas une jeune, une jeune, une jeune. Si je voulais زعما l'âge, j'aurais pu avoir une jeune de, je sais pas, j'aurais pu te dire de 26 à 35, je sais pas quoi. J'aurais pu. Mais je veux pas. Nekki, je veux pas une jeune. Voilà. C'est par rapport à, xas ad tili tecbeḥ et tout, mais c'est par rapport à la mentalité beaucoup plus. Atan ad tesleḍ a Kahina, nenna-yam d argaz yeččuren d leɛqel. Wali kemm. Nekni d imɣaren. De toute façon, nettaǧǧa dagi di lgaz, lukan i t-nwala hder Rebbi. Ad teẓreḍ kan. Kemm yettnadi anda-kem a Kahina? A Musta. Qbel, xaṭer kunwi nebɣa ad neḥder i tmeɣra n unebdu-yagi. Di tmurt llant tmeɣriwin, mi dagi di Fransa, tiṛumyin-agi ččurent d lxetyar. Di tmurt, on arrive à faire. Anda telliḍ kemmini? Tḥeḍreḍ timeɣriwin, ad kem-ɛerḍeɣ ussan-agi. Nekkini di Fransa. Di Paris. Ah, dommage. Anta akka d-iqqaren tameɣra deg unebdu? Xuṣṣent ɛni tmeɣriwin? Nekk dagi ulac dagi. Anda llant tmeɣriwin di? Aseggas-agi yeǧǧa mazal. Fransa, kkateɣ tameɣra. Si, kkateɣ tameɣra deg urgaz-iw, mais. I Paris tettɛiciḍ? Eh, di Île-de-France. Ah, llant dagi tmeɣriwin i Paris, yar dagi ad waliɣ les Algériens ɛeddan-d ttṣunin. Yezmer, comme yezmer d lmariage, yezmer d divorce. Xaṭer taxeddem tameɣra dans les deux cas. La, balak d ameḍhar. Ah, wa ttilint. Surtout l'entourage-nneɣ ulac. Moi, j'ai fini mes sushis. Nahar ut dagi Paris, tikwal ass-a aql-ik di tmurt i telliḍ. Chaque vendredi. Bon, bah écoute, Marseille, les enfants, je préfère commencer au même niveau. C'est-à-dire, yiwen sans enfant. Voilà, tant mieux. Oui, oui, نعم، نعم، je respecte. Tant mieux. Acu d ak-wteɣ dderba n lmatch ad nwali. Donc, du coup, kayen akk match avec Samir, ihi. Ad neǧǧ kan lmatch n tmacint u xlaṣ. Samir, il a mi tmatchiḍ yis, donc il a pas d'enfant, c'est sûr. Selon la machine-inu magique. Donc, ad s-ceggɛeɣ bien i winna s-iniɣ atan yemmatchi, ad yefreḥ. Ah, si, il est là. Samir, aql-ak dagi. A yemma, j'espère d-twaliḍ belli qrib k-sruḥeɣ lmatch-inek. Xaṭi, nesta kan i d-nexdem. Nqeṣṣer-itt-id kan, nqeṣṣer-itt-id kan. Mais ad k-matchiɣ quand même, ad k-matchiɣ quand même, Marseille, qim, qim. D'ici là, ad k-matchiɣ, ah, mais matchiɣ. Wallah, ẓriɣ, est-ce que, je sais pas, peut-être que je me suis mal exprimé, neɣ acu, mais en fait, ad k-d-iniɣ, eh ben, tu t'es pas exprimé du tout. Thedreḍ-d yiwet tikkelt ɣef profil-inek, ad d-taliḍ ar dagi ad teqqimeḍ ad tqeṣṣreḍ, mais le profil-inek, on n'en parle pas. C'est pour ça, j'étais pas en tête exactement les paramètres. Maɛlic, amek i qqaren, les bonnes choses prennent du temps. Donc, j'ai le temps à la mienne. L'essentiel, en fait, tu as été invité par Jojo Noli Zéro akked Kinda. Ouais. Tiqcicin, ma tebɣamt, ma yeɛǧeb-akent, talimt-d, xemmemt les fiches. En fait, vraiment, hein. Samir, tu matches. Allez, da Samir. Nekk leɛmer i yi-invitin a Lamia. Zgiɣ nekk i d-yettinvitin. Kinda. Kinda, nekkni ur nḥemmel ara les questions-agi dagi. Ma yella tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, ali-d, neɣ ceggeɛ-iyi-d en privé acu le profil-inem akked le profil recherché, plus une photo, plus un audio. Ad nẓer anta kem kemmini, umbeɛd ad nebda nettrépondre. Nḥemmel ara nekkni les ordres. Neɣ d-iqqaren ttposin aṭas n questions ur t-nessin ara. On n'aime pas parler aux inconnus. Qu'est-ce que mmi? Ur thedder ara les inconnus. Ma ken-nessin ara. Ah, dagi ad neqqim. Dagi ad neqqim. Amek ara tissineḍ lɣaci ma ur thedreḍ ara les inconnus? Amek ttissinen medden lɣaci? Llul d acu win yessen. Sofiane, kif kif, même chose, Sofiane, kif kif, ma bɣa txedmeḍ l'annonce, ali d argaz, atan ak-kkseɣ stylo, بكل فرح وسرور. Oui, vas-y, envoie-moi en privé, Kinda, envoie-moi en privé. Teqqar am tceggeɛ ma tebɣiḍ. Ah, ceggeɛ-iyi-d en privé, ma tmatchiḍ akked Marseille, ma d abina, nekkni. Amek akken yeznuzu sardina di tmurt a Lamia, mi d-leḥqeḍ, akemmel, akemmel, akemmel. Tḍaq-iyi-d. Azul fell-awen. Ala, Marseille. Ugadeɣ, ur bɣiɣ ara ad yili temps-inek i tesɛeddaḍ akked-neɣ pour rien. Bɣiɣ ad yi-d-afeɣ tameṭṭut. Mais après, ur ttruḥu ara. Azul. Ur ttruḥu ara, neɣ? Ad akked-neɣ quand même. Non, ma ruḥ, Akka i teqqarem, après tettruḥum. Ẓriɣ. Non. En fait, le programme uxeddim, c'est un peu, Azul fell-awen. La journée, je peux pas. Lamia, tekkseḍ-iyi stylo, ayɣer akka? Ur d-xeddem ara les annonces di les commentaires. Eh, parce que beddleɣ le profil, enfin, le profil-inu balak ur d-ɛqilen ara. C'est pour ça, c'est pour rafraîchir la mémoire. Ini-yi-d d acu-t le profil-inek. C'est bien de rafraîchir parce que ma yella tbeddleḍ isem-ik, ma tbeddleḍ isem-ik, le lien-nni refdeɣ, il est plus valable. Non, parce que avant c'était Paul, ma tecfiḍ. Ah, Sofiane! Ur d-ɛqileḍ ara. Ki d-ɛqileɣ, mazal-ik txeddmeḍ les annonces dagi. Xedmeɣ les annonces dagi. Parce que, mačči, acḥal akka i d-uliɣ ara ɣur-m. Ǧǧa-k ad tmenṭareḍ f yiman-ik. Mačči teǧǧiḍ-iyi ad tmenṭareḍ, xir tekkseḍ-iyi studio, tura tekkseḍ-iyi l'affiche. Ur d-tufiḍ ara, ur matchaɣ ara, la Lamia, acu? Ah oui, ṣṣber ilha. Tufiḍ-d. Ah oui. Tɛeddaḍ akk les lives, tufiḍ-d. Wallah, Lamia, meskiddibeɣ, wallah ma ufiɣ-d, kan ufiɣ-d baqi acu xeddmeɣ deg les lives-agi, les rencontres. Sauf tu penses aql-i nesɛa l'âge ad Acḥal akk teqcicin ukud tqeṣṣreḍ, ini-d kan. Wallah a Lamia, qasaman billah. Wallah, tettẓallaḍ, ḥader, ah, ruḥ. Wallah a Lamia, qasaman billah, lukan ufiɣ-d. Qas-ik-id Rebbi. Muqel, xaṭi, semḥ-iyi. Wallah, am d-heddreɣ, c'est la vérité, seg wul yeṣfa. Mačči d askiddeb, parce que j'ai 37 ans, mačči d tmesxira, tmesxira. Wallah a Lamia, lukan ufiɣ-d taqcict, akken qqaren, qui respecte mes critères, akken qqaren, pour du sérieux, wallah lɛaḍim, j'ai rien à faire sur les lives de rencontre. T'avais pas l'air, mi k-nufa tmenṭareḍ, txedmeḍ la cam f yiman-ik, tɛaceḍ la belle vie. Wallah, ma ɛaceɣ la belle vie. Qasaman billah, a Lamia, acḥal teqcicin i k-id-ikontaktin, ini-d kan ṣṣeḥ. Anda, deg live-agi nem? Live-agi nem. Mačči deg live-agi, non, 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 live-agi, non. En fait, nekkini mes critères, ilaq ad tili franco-algérienne am nekkini. Nekkini, des fois, ttkontaktin-iyi-d si tmurt, je ne suis pas intéressé. Ttkontaktin-iyi-d les étudiants et tout ça, je ne suis pas intéressé. Parce que, pourquoi ? Parce que j'ai des mauvaises expériences avec les étudiants. Ssneɣ le profil-inek, tettɛawad dagi, tu es un malin, keččini. Non, xaṭi, parce que llan 130 personnes, Allah ibarek, ça veut dire, ad ẓren d anwa-yi. Mačči d aqcic. Neẓra, nekkni l'essentiel, nekkni neẓra. Nekkni nettwali acḥal, ma yella lɣaci, tant mieux, merḥba yes-sen, sinon aql-aɣ nettqeṣṣir. Donc, nettwali acḥal lɣaci i yellan bac ad nwali acu ad d-nini. Non, non, bien sûr. Ma yella lɣaci, trafrichiḍ kan le processus d acu-t. Non, parce que kini uliɣ-d, parce que je crois qu'il a rien compris, Samir, le processus-agi, neɣ ẓriɣ. Ruḥ. Tenniḍ-iyi-d ur matchaɣ ara, tekkseḍ-iyi l'affiche. Ayɣer kkseɣ l'affiche? Non, la dernière fois, tenniḍ-iyi-d. Yeɛni a Sufyan, tusiḍ-d, yeɛni tṣeḥḥa n wudem, ah. Tettaseḍ-d ar dagi-na. Tettɣimaḍ akked-neɣ, tettɣimaḍ pendant des heures, tettɣimaḍ yid-neɣ. On t'a fait confiance. Txeddmeḍ-d lmusiqa, txeddmeḍ, tettwaliḍ, tu faisais comme chez toi ici, sur mon guest. Bien sûr. Umbeɛd atik, sans aucune, sans, bla, ṣṣeḥḥa n wudem, nufa-k-id dans un live 2 minutes après, txedmeḍ-d la cam, txedmeḍ le lendemain pareil. Ḥaca kan win i d-iceggɛen la photo n Sufyan, Sufyan, Sufyan. Tura truḥeḍ-d ar dagi, ay d-tiniḍ, wellah alammi ur d-ufiɣ ara, wellah akka, wellah akka, wellah akka. Wallah, ah, non, Sufyan. Ur d-qqar ara belli nekkni neḍlem-ik, neɣ nekkes-ak l'affiche, neɣ nekkni ur d-nufa ara, neɣ tu crois que Marseille acḥal ayagi yettraǧu? Mustafa, acḥal ayagi yeqqimen dagi? Acḥal ayagi? Parce que normal, qqimen dagi, xedmen, xedmen isem-is, qqimen ad ttqeṣṣiren, mais ils passent pas leur temps à ttalin di les lives, ad qqaren, fket-iyi-d tameṭṭut, fket-iyi-d tameṭṭut, fket-iyi-d tameṭṭut. Nekk Lamia, asmi d-uliɣ, tikkelt, atan neqqim ad nettraǧu ma tɛedda tmeṭṭut lɛali, ad tt-id-nprezenti, aql-aɣ ad ttqeṣṣir. Nekk Lamia, ufiɣ-kem-id di zman lkurras, asmi tella s lkurras. Mustafa, cmiṭ Rebbi yufa-yi-d di zman, mazal ur sɛiɣ même pas lkurras. Ufiɣ, zdawi ufiɣ-d Čḥag d ma Sicilia. Après, yerna-d Mustafa, Mustafa 2, Mustafa l'ancien. Cfiɣ asmi d-, wallah ma tzewǧ-iken. Cfiɣ Mustafa asmi d-yusa, asmi d-, Mustafa, lukan ad ruḥen zewǧen, Allah, s lferḥ. Mi Sufyan iruḥ, txayel. Ah, ṣafi. Ṣafi. Ḥbit nqul sma Rebbi tɛelli-yam lkebda. Ah, Rebbi tɛelli-yam lkebda, grave. Ṣafi Mustafa. Ṣafi Mustafa, mon balcon. Anwa i ḥemmleɣ? Nekkini, Sufyan. D Paul i m-d-yennan, wallah ḥemmleɣ-ken. Ḥemmleɣ akk. Wallah ḥemmleɣ-ken, wallah ḥemmleɣ-ken. Oui, oui, Sufyan, 2. Ṣafi Mustafa, membre fondateur. Mustafa 2, oui. Parmi les membres. Ṣafi, il était pas modo. Xas kan i d-yuɣal modo. Mais il était là. Mais nwala tellement nwala-t fidèle, nefka-yas zmam n lumuṛ ula d netta. Cfiɣ Mustapha Lansi asmi d-yuli live a Lamia, tenniḍ-as acu txedmeḍ, ɛni ur zmireɣ ad m-d-iniɣ acu xeddmeɣ. Wallah, cfiɣ asmi d-yekcem Mustapha la première fois. Nniɣ-as err-d la cam. Ah, yerra-d la cam direct. Yerra-d la cam. Direct, on lui a rien demandé, zeḍm direct ar usalon, là. Nniɣ-as acu txeddmeḍ? Yenna-yi ma ur zmireɣ ad m-d-iniɣ tura acu xeddmeɣ. Tettawil kan. Amek i t-neǧǧa yesṭal ya Ḥemmi, bak tecfiḍ? Tecfiḍ amek i t-neǧǧa yesṭal? Ur cfiɣ ara nekkini. Non, yettban amek i d-ihedder s yiwet la franchité, yettban lɛebd. Acu i yettban, yettban ara akk. Ẓriɣ amek i yesṭal, amek, comment il nous a eu, yuɣal d axxam-is. Ah, wagi, c'est un autre discours. Non, amek i d-ihedder toujours, ussan-nni mi d-hedder ɣef, Donc, مش Siri, Siri. Yella Ǧeḥḥa, Ǧeḥḥa. Kahina, je te passe son numéro, je te passe. Il répond. Je crois qu'il fait même les hamkins fonctionner parce que t'as c'est. Je te passe son numéro. Amek a Lamia, txedmeḍ la mise à jour neɣ xaṭi? Keččini mačči kan d la grâce i ilaqen, ilaq-ak. Ilaq Ruqya. Ilaq-ak Ruqya, wallah. Ruqya cerɛiyya. Ilaq-ak Ruqya cerɛiyya. Kahina, donc je vais te matcher avec Samir. Netbeɛ kan tamacint-agi i ɣ-d-tenna, tagi par défaut. Mačči par défaut, tma nettat normalement ilaq ad tt-ntabeɛ tout le temps. Nekkini min d akken xeddmeɣ cwiya lpiston. Nni-as nqelleb ur nufi, nuɣal armi d irden ukufi. Ma yella d des habitués, twaliḍ, ma yella un profil, même si matching, si ad matcher quand même. Allah, tura zzwaǧ yewɛer a Lamia. Allah, yewɛer zzwaǧ. Awal, Lamia yeshel kullec. A Kahina, yerḥem ccix, sferḥ-iyi-d. Ḥader ad yuɣal ad d-yini ur yesɛi ara acekkuḥ, ur yesɛi ara iḍarren, ur yesɛi ara ifassen. Mɛak ya lxeḍra d-irna ḥala. Ini-yi-d lḥaǧa concret, yak? C'est ok, Kahina, pour toi. Ini-am a Lamia, ad neẓẓed ṣṣber, ad d-iffeɣ d asirem. Ah, ma d lemɛun. Zik tettkellixeḍ-iyi, ma tura dayen, jamais nekk à vie, fini. Txedɛeḍ-iyi yiwet tikkelt, je te laisserai pas l'occasion ad txedɛeḍ une deuxième fois. Ah, jamais de la vie, jamais xedɛeɣ lɛebd, nekkini a Lamia, lḥemdullah, ṣfiɣ, nekkini leḥḥuɣ am yizem deg lɣaba. Kahina, tu matches, gɛid numéro de téléphone, ad s-tceggɛeḍ, atan yettraǧu. Ay, yeqqar aql-i deg uxxam xalti, ur zmireɣ ad d-aliɣ ɣer lgaz, ur zmireɣ ad wen-d-répondiɣ. De toute façon, Lamia, Lamia, ini-as yewwi ad yettɛedda ɣef uccen. De toute façon, Lamia, yewɛer bac ad tt-tqenɛeḍ ɣef yergazen, axaṭer tesɛa argaz. Ẓer acu yettxemmimen akk yergazen déjà, à peu près. Ulac akk laman akk. Yekfa laman, yekfa laman. Win kan d-iqqaren, am d-qqar Ǧeḥḥa anda-t. Ad netta d Ǧeḥḥa, ad netta d Ǧeḥḥa. Ihi d ayen ihmal a Lamia, ah, d'accord. Am d-iniɣ a Lamia, xas kkes-iyi l'affiche-nni ihmal, kkes-itt ihi. Kkseɣ-tt, acḥal ayagi tt-kkseɣ. Ihi d ayen ihmal. Ara xlaṣ? D ayen ihi, ad bureɣ, d ayen. Ma nezweǧ. Sofiane, pourquoi tu m'as trahi ? Tu m'as trahi, Sofiane. Wallah. Ah, je t'ai pas trahi, ttɛawad ara awal-agi. Awal-agi, trahi, yewɛer wawal-agi. En plus, tura mi k-id-neṭṭef, tenniḍ-aɣ-d, maɛlic, kkset-iyi, kkset-iyi. Zeɛma ccɣel, tu étais sûr de toi. Usiɣ-d xaṭi, usiɣ-d ad wen-d-iniɣ, en fait, je suis venu pour avoir de vos nouvelles. Nekkini mi kkseɣ, ẓriɣ, nekki ẓriɣ acu i iḍerrun di les lives nniḍen. C'est pour ça j'étais à l'aise. Ẓriɣ, ẓriɣ belli ad teẓreḍ, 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 ad tafeḍ belli ma kayen walu. Non, après, tura yiwen, tura mi yettḥewwis ad yezweǧ a Lamia, tura yettḥewwis d acu i yebɣa. Ad tessawameḍ, truḥeḍ ad tessawameḍ tulawin di les lives. Ruḥeɣ ad ssawmeɣ, wagi xaṭi, zzwaǧ. Sɛiɣ mes critères-inu, je connais mes valeurs, voilà, c'est tout. Dagi, taḥt lnaxcin, dagi. Après, truḥeḍ ad tessawameḍ di les lives. Wallah, walu. Azul fell-awen. Salut, Siri. Siri. Ah. Teẓriḍ belli tzemreḍ ad yi-tceggɛeḍ di privé, à part ta qualité de fille, tesɛiḍ le droit ad yi-tceggɛeḍ di privé. Non, teẓriḍ ara. Acu m-tceggɛeɣ le privé? La photo-inu. L'annonce, la photo, kullec. T'es pas obligé d'aller en guest, kemmini. Les filles, elles sont pas obligées d'aller en guest. Ah. Sseḥǧab. Oui. Je viens d'arriver, nekkini, c'est pour ça. Mais moi, ma abonné, m-tceggɛeɣ ihi message ihi di le privé. Ceggeɛ-iyi-d message, la photo, l'audio, c'est pas la peine, aql-ikem tuliḍ. Donc, ceggeɛ-iyi-d, ad tafeḍ akk les informations i ttdemandiɣ. Tebɛeḍ cwiya live neɣ walu? Ouais, enfin, tura kan dayen ad uɣaleɣ tabaɛeɣ cwiya les lives-inem, parce que je viens de m'abonner. Umbeɛd ad m-ceggɛeɣ la photo-inu, l'annonce. Alors, nekkni nesɛa un outil de matching qu'on a fait avec l'IA. Donc, c'est une espèce de base de données. La base de données-agi-na, elle est constituée de profils. Kemmi tura ad d-taliḍ akka-agi-na, ad tceggɛeḍ di le privé, ad txedmeḍ le profil recherché. Kemmi amek i tgiḍ, qu'est-ce que tu veux? Ad ten-skecmeɣ di les profils. Une fois que ton profil rencontre un profil recherché de quelqu'un, dont le profil recherché rencontre le tien, ad ken-nerr en contact par téléphone. D'accord. Ad teffɣem akken i les réseaux sociaux, ad twalim est-ce que ça va marcher, neɣ ça marche, ça marche pas. Ma yella ça marche, tant mieux pour vous. Ma yella ça marche pas, ilaq ad d-tuɣalem avec la même version. Ad d-tinim belli d lɛibad lɛali, mi ur temsefhamem ara. Ilaq ad yili yiwen pas sérieux. Tesɛa des conditions, ilaq ad kem-id-naf dans un autre live de mariage, ilaq ara ad kem-id-naf, am d-nessukkes di TikTok. Les invitations, xaluṭa, rkwit. TikTok aki, acḥal i k-sɛiɣ ara désinstallé, ma tura k-id-rriɣ. Safi, risqueɣ ara kun nekkin ad ruḥeɣ lḥaǧa rumuya. Xas. Tant mieux, nekkni d annect-nni nebɣa, nebɣa tiqcicin sérieuses, i yebɣan ad zewǧent, on va leur présenter des hommes sérieux daɣen. On va tout vérifier, faire le maximum bac kan ad yili quelqu'un de sérieux. Ma nprésenti-am-d yiwen, c'est-à-dire kemmi d tamezwarut qui va le rencontrer, neɣ on lui a déjà présenté quelqu'un qui nous a fait un bon retour. Mais quelqu'un yuɣal-d avec un mauvais retour, nettekkes-it si tmacint-nneɣ. Am nekkini. Am Sufyan, atan. Sufyan, ulac wi d-yuɣal, netta i yewten iman-is s iman-is. Ah, wa, nekkini sɛiɣ tamusni, nekkini. Sɛiɣ tamusni, Lamia, sɛiɣ tamusni. Ah bon? Sɛiɣ lmaɛrifa. J'ai pas vu. Ça te va, Cyrine? Eh, ça me va très bien. Ça marche. Cyrine, ruḥ ceggeɛ-iyi-d kullec en privé, ma yella tesɛiḍ un autre prénom, quoi, efk-iyi-d ton vrai prénom. Mačči ma d-heddreɣ fell-am di live, ḥaca kemm i yeẓran belli ad heddreɣ fell-am. T'as compris? Eh, d'accord. Ruḥ. La solidarité féminine. Nniɣ-am a Lamia, qqaren-as wat zik: Axxam n wayeg ulac tameṭṭut, rẓag deg-s lqut. Live-agi-inem, obligé ad d-tali tmeṭṭut, ad d-hedreɣ xas ur d-xeddmeɣ ara. Tebɣiḍ ad terreḍ live-agi ccɣel lqahwa-nni n tmurt, ḥaca irgazen, neɣ amek? Ayɣer ya ḥbibi, ur k-teččur ara tiṭ, ur k-teččur ara tiṭ Lamia? Wallah, Mustafa. Non, as-teqqareḍ, maɛlic, ad d-tili, ad d-teččur ara tiṭ. Non, ad d-tedɛem live, ad d-tali, salam ɛlikum, azul fell-awen. Llant teqcicin a sidi, llant les modératrices, llant Sonia, attan truḥ. Cufi berk. Bel bel attan ur d-tuli ara ass-agi. والله العظيم. حبينا برك نخلي لها la parole، هي تخدم خدمتها. Bel bel teqqar, j'ai pas d'énergie. Aya bel bel, maɛlic a bel bel, qqim ad testeɛfuḍ, qqim. Ceggeɛ-as ar tella tamemt-nni laboratoire, tesɛam tamemt lɛali. Lamia, ma tufiḍ wa d-yalin, قولي لي. Anwa? Attan tuli-d cœur noir bac ad wen-d-yattan. Llant teqcicin. Xedment ara kan les annonces. Ila lxir, Allah ibarek. Imi ad matchi. Matchint et tout. Ẓerḍ ara kan. C'est le but. C'est le but. Le problème, Lamia, ماهيش حابة تماتشينا. Salut, ça va? Salut. Ça va, الحمد لله. Amek? Labas? Kunwi? Ouais, ça va. Ça marche. Ça roule? Oui, الحمد لله. Aya bien. Alors, acu k-id-tenniḍ a Amal? Merci mi d-tuliḍ, zeɛma mi tuliḍ bac ad tessiḍ i wagi bla llant teqcicin. Ah oui, exact. Merci, Taɛzizt. Azul, azul a Samra. Aql-aɣ yid-s. Wallah. Saḥit. Tara mi attan da. Ata Samra. Merci. D acu-tagi bɣiɣ ad s-iniɣ, bɣiɣ ad s-iniɣ yelha ma ulint-d concours bien, c'est un live varié, quoi. C'est tout. Varié, ṣṣbeḥ-agi ḥaca tulawin i yeččur deg lgast. Allah ibarek, Allah ibarek. Tiliḍ ara tḥeddreḍ ara kan a Mustafa ma teḍru. Tin kan ur k-ḥeddren ara. Acu i k-iḍerren akka, ɣir lxir? Meskin, yenna-d kan tamusni-s amek yettwali. Amek? Acu i k-iḍerren akka? Meskin, yenna-d kan tamusni-s, ur ttqasat ara. Taqcict taputim s cwiṭ n Mustafa. Ay wallah, ala ma ṭṭseɣ i d-sekren. Neɣ a Rebbi ma lhant tigi. Bismillah, bismillah, ma sha Allah. Allah, twalaḍ, nekk teǧǧiḍ akken. Johnny. Ama la, Lamia, ma d-terreḍ Mustafa akkagi. Ma tesmeɣreḍ Mustafa, tzemreḍ ad s-taputiḍ. Ah, mince. Taputimt-iyi bac ad d-rreɣ Mustafa. Taputiḍ, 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 bac ad d-uɣaleɣ définitif. A Mustafa. Iwa, acu ad uɣaleɣ akkin, Mustafa, ihu. Amek i d-xedmeɣ ddunit? Neɣ a Johnny ččur lgast. Anwa i nezmer ad nṣubb, anwa, acu d nwali? Ṣubbi, maɛlic, Ayt, anwa i yebɣan ad iṣubb? Nekkini. Ayt Waɣed. Ayt Waɣed. Tzemreḍ ad tṣubbeḍ nekk, Lamia. Ṣubbi, ṣubbi. Aǧa nṣubb Sofiane. Bonsoir. Sofiane, teṭṭfeḍ quand même deux abonnés, wala menhu? Ridji Tiziri. Sofiane, bon courage. Tesɛiḍ l'affiche. Ah, dayen ur zewǧeɣ ara. Tu peux nous trahir. Ah, j'ai changé d'avis. J'ai changé d'avis. T'as trouvé la bonne ? J'ai changé d'avis, j'ai pas envie de me marier. Ça y est, bah, j'avais bien compris. Ouais, ça y est, ça y est. Ça veut dire que tu voulais pas te marier, tu voulais rencontrer des filles. Alors, Jerk. Non, wallah, j'ai pas le temps pour ça, Lamia. Wallah, c'est la vérité. J'ai pas le temps pour ça. Arrête, arrête, tu as le temps de salir des lives. Donc ça doit. Eh, ttḥewwiseɣ, ttḥewwiseɣ, c'est normal. Ilaq Eh, donc tu as le temps. Ah, j'ai pas le temps. Ouais, Johnny. Azul a Johnny, ça va ? Ça va, i kemm a Lamia? Ad s-neqsen ar tilifizyu-nni a Johnny. Labas. Johnny, tesɛiḍ l'affiche neɣ werɛad? Amek? Ma sɛiɣ l'affiche, un, deux, trois, a Johnny, a Johnny, wallah, ma cfiɣ, tellement tettaliḍ plusieurs fois bla ma thedreḍ, bla ma txedmeḍ l'affiche. Truḥeḍ tout le temps di les débats. Senqes la télé, Mustafa yettprovoki, senqes la télé, senqes aqbel Mustafa la télé. La, ma nekkini nniɣ-d tamusni-w. Eh, nniɣ-d acu s-d-nniɣ, nekk ur s-d-nniɣ kra, même nekk nniɣ-as a Mustafa, yenna-d senqes la télé. T'as raison derrière, ihu. Eh. D acu? Johnny, amek isem-ik? Johnny. Eh, tesɛiḍ l'affiche donc. Neɣ wid ur nesɛi l'affiche. Ayt Waɣed, Mass. Mass, Mass, acu-tt Mass-agi? Sɛiɣ l'affiche a Lamia, i txedmeḍ l'affiche? Misao, ajoute dans la route. Ayt Waɣed. Berbaca, Ayt Waɣed-agi, neɣ? Ayt Waɣed. Ayt Wart. Ma sliɣ akk i la famille Ayt Wart. Les Waɣed, je connais Waɣed, Warti. Ay, ruḥ. Bon, ciao. Anwa i yellan? Personne. Johnny, aql-ik kečči. Ruḥ ara sruḥeɣ-t. Ah. Atan Faxreddin, Faxreddin. Tṣubbeḍ a Mustafa? Ṣubbeɣ-t. Ay, d acu i d-yenna akka, ɛni? Azul a Lamia. Ala, alu, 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 ulac, sahel Rebbi. Azul a Faxreddin. Yewjed ad d-yuɣal. Azul fell-awen akk. Dayen, twejdeḍ, twejdeḍ, après tant de fidélité, twejdeḍ, twejdeḍ i l'affiche, ça y est. Ncallah, ih. Amek bṣeḥ ak nexdem l'affiche, kečč aql-ik di tmurt, aql-ik di Fransa. C'était ça le problème déjà la première fois. Bɣiɣ xedmeɣ l'affiche parce que ur ẓriɣ ara. Bin u bin, ya lmeḥna ya lwalidin. Ah, normal, normal. Acu normal? Azul fell-awen. Salut, ça va? Akil, akil, Fakhreddin, tu me réponds pas rapidement, hein. Mazal-ik, tu es trop hésitant. Ihi, yesɛa le tour. I keččini a Johnny, dayen, Fakhreddin, ad k-ṣubbeɣ Fakhreddin. Libère le guest, t'as pas l'air super sûr de toi. Johnny. Tesɛiḍ l'affiche neɣ tesɛiḍ ara finalement? Amek? Amek s taputin akkagi? Mustafa i yexdem amenqar. monsieur Mustapha, votre micro, s'il vous plaît. Kupiɣ-t, cœur blanc. Cœur noir, ilaq ad nefk isem. Dayen, neɛya nessawal cœur blanc. Mačči d yiwwas. Ah, vas-y. Ttakeɣ le prénom i yettekkiḍ di l'affiche, neɣ ala? Ah, non, xaṭi. Anaya, قولي cœur blanc, هذا ما كان. Cœur noir. Werdiya. Ah. Keččini akk Werdiya. Werdi. Ah, la, la, Werdiya, la, la. Ah, a Werdi. Anaɣ a Werdi, ilaq ad tzewǧeḍ a Werdi. Bientôt. Anaɣ a Werdi, ilaq ad truḥeḍ ad tzewǧeḍ. Xaṭi, ad s-nsemmi Zulixa Benǧer, Zulixa Licia. Licia, ya, Licia, bien. Xaṭi, Lamia d tamrabeḍt, ur sɛin ara Zulixa, teqqar Lamia, isem-ines Zulixa. Di itri n ṣṣbeḥ, ass-a teqqar s leɛqel ɣef tilifun-inek. Mustafa, truḥeḍ? Le pseudo semmaɣ-as Tteryel. Ah, xaṭi, Allah, ɣer-k Tteryel, l'ogresse. Mustafa, truḥeḍ ɛni? Lmuhaddis. Ah, tettnuddumem. Mačči keččini, Mustafa deux. Eh, ruḥ, ruḥ, nniɣ maca ad aɣ-d-tesxerxureḍ dagi. D tamrabeḍt kemm, ɛni, Lamia, d tamrabeḍt? Xaṭi, wacu? Pourquoi tu me dis ça? Tamrabeḍt gar Leqbayel. Xaṭer nekk d amrabeḍ. Donc, wacu, s ccrab neɣ s lwiski? Menhu, nastantij? Non, ẓriɣ wi d-inan dagi, xaṭi d tamrabeḍt Lamia, dɣa nniɣ-am dagi. Nekkini, nekkini umi d-yenna, nekkini. Ah. Awa, xaṭi mačči d tamrabeḍt. D taqbaylit. Xas mačči d tamrabeḍt, tamrabeḍt ɣer d awal n Rebbi. Imrabḍen si zik ttkellixen-aneɣ, ttɛicen ɣef zik. Rebbi, Islamiya. Ad qqaren a xwali, nekkni iserreḥ ufus-nneɣ. Yallah, ax, ax. Imrabḍen ixeddem. A Mustafa, a Mustafa, a Mustafa. Wallah. Wallah, a Silya. Ɣef acu s-qqaren a xali? Leɛmum, xwali, iḍuran, iɣriben akken ma llan, tmeɣra. Imrabḍen d Mustafa, i tmeɣriwin ad tafeḍ ceṭṭḥen, i lǧanazat ad tafeḍ qqaren awal n Rebbi. Nekkni imrabḍen, non. Ah, wa Kamila, je sais. Mustafa Za. Mustafa Za, zeɛma. Dɣa Mustafa zeɛma, icwa. T'as raison, Mustafa. Fkan-ak zeɛma. Ya, zeɛma. Oh, Candy, Candy, allez, Candy, allez. Ah, a Marseille, twalaḍ tin akken i k-id-yinvitin, tenna-yi-d ad tceggɛeḍ, ur tceggɛeḍ. Allez, Candy, allez. Ah, acu tceggɛeḍ? Ba, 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 Cyrine, barka ma tbiɛi, rnu-d la deuxième, troisième photo deg leɛnaya-m. Ban akk si la télé, tekkseḍ la photo-agi akk. I bezzaf, amek i tceggɛeḍ, ẓer belbel attan dagi lxaṭ. Ulac tiqcicin, ulac ula d yiwet, tceggeɛ ad walint. Ɣef yella lxidaɛ ula d les photos. Ah, ba, ur ḥṣiɣ ara, ur ḥṣiɣ ara tagi d taqbaylit. Ma yella d taqbaylit, tant mieux, hein. Mais ceggeɛ-iyi-d deux, trois photos deg leɛnaya-m, parce que bezzaf i tcebḥeḍ. Ceggeɛ-iyi-d kan amedya ma d taqbaylit neɣ ala. Ttṛaǧuɣ ad neṭqeḍ. Ah, ẓriɣ. Kemm ad tettṛaǧuḍ ad teqqam. Xaṭi, xaṭi, Mustafa. Jamais. Jamais de la vie. Ilaq ad m-tceggeɛ la photo, ilaq ad m-tceggeɛ la photo s uḍebsi n seksu, a Lamia. Wallah, ceggeɛ-d la photo s uḍebsi n seksu deg leɛnaya-m, a madame. Leɛca-agi qqimeɣ ad sleɣ i live. Eh? Ad sleɣ i live, ṭṭseɣ, kkreɣ-d ṣṣbeḥ akk, ufiɣ tilifu yexsi. Ah. Wallah, lliɣ di lgaz, nniɣ-as ncallah kan, nniɣ-as ẓriɣ ma ṣubben-iyi, neɣ ṣubbeɣ akked live. Balak nṣubb-ik, ma yella nesla-ak-d ad tesxerxureḍ, ad k-nṣubb. Ah, xaṭi, leɛca-agi iṣubb akked live. Ṭṭseɣ. Marseille, teǧǧiḍ akid. Ufiɣ tilifun yexsi ṣṣbeḥ. Akken akk i nruḥ lɛic-agi. Nruḥ akk akken, kif kif. Genre, ǧmiɛ, ǧmiɛ. Sabrina, ttaǧǧa Racidi, Sabrina. Mačči Sabrina, akken s-as-qqareɣ Sabrina. Il y a que les sourcils qui sont vrais. Am teqqar acki-d nekkini ad scanner, ad sɛeddiɣ scanner, ad ǧǧeɣ kullec. Jamais, jamais k-neckeɛ keččini. Jamais de la vie. Ya, c'est pas normal, a Lamia, i la demande la photo, mecga des fausses photos. Bravo les 50K, courage, courage. Ouais, 50K. Eh, ismeɛ, ilaq ad d-ternuḍ deux photos, deg leɛnaya-m. Voilà, c'est difficile de croire. Ay, qqar Belbel, d acu-t wagi? D apirate, d apirate. Nɛam, nɛam a Belbel, riḥ f ccbek. Iban akk belli. Ampuḥal. Ampuḥal. Acu ampuḥal? Yandi, ampuḥal. Tebloki-yi, ma yebɣa Rebbi, rjit kan. Ah non, qui s'est bloqué? Ah, j'ai pas fait exprès, pardon, semḥ-iyi, hein. Tekkes-iyi le suivi. Iban akk d ttmesxir. Wallah, ma ɛyiɣ fell-am. Iban d lekdeb a Belbel. Wallah, ruḥeɣ am d-iniɣ. Ala, mačči d tin i d-yulin tura kan, a Lamia. Iban. Tin i d-yulin akken, umi akken i d-yulin, tenna-yak nekk bɣiɣ Sirin-nni. Walaɣ kan, xedmeɣ akka, walaɣ tesɛa yiwen n l'abonné. Sirin, tecka-d yiwet la photo, pa, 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 pa. Am zik neɣ, vu que, yiwen n l'abonné yesɛa. Vu que ça se voit, aṭas kan di sser. Wallah, ma aṭas kan di sser, a Lamia. A Sirya. Mačči n ṣṣeḥ, mačči n ṣṣeḥ. Iban belli mačči n ṣṣeḥ, Mustafa, tagi beɛda. Iban akk belli mačči d ṣṣeḥ. Ur d-tban ara. Ur d-tban ara. Ur d-tban ara, kkes-it kan akken axir. Xas tagi d yelli-s n Caruxan. Iban akk belli c'est une photo n internet tagi. Kan xemmeɣ ad ɛezzeɣ, kan xemmeɣ la recherche fell-as, ttafeɣ. Buruṭu, Buruṭu. Lḥaṣul, a Lamia, sɛiɣ yiwen umeddakel-iw di Paris, ara ixeddem doctorat ɣef IA. Yettdéveloppin. Bon, ixeddem doctorat-ines, c'est par rapport à IA. Ils sont en train de développer une chose akken ɣef IA. Développin akk. Wala mbaɛd yessufɣen. Dayen, développin les Américains, développin les Anglais. Tiṛumyin ad tili lḥeqq, tuzal deffir. Non, mais, awa, IA-yagi ad d-ini kra. Ad yeffeɣ akkagi une nouvelle technologie, yakk lɛibad ils essayent de Azul a Mučapun, azul. Mais IA-yagi, ça fait peur. Non. Ah, mais asmi d-yeffeɣ l'internet, ça faisait peur. Non, mais c'est vrai, akken teqqar, oui. Faut, acu ad d-iniɣ akken? Ayt Yidir, Allah. Iceggeɛ-d yiwen, ak-iqqar, désolé pour l'intrusion, j'ai suivi un peu votre live, je crois comprendre qu'il s'agit d'un live pour célibataires. J'aimerais en savoir un peu plus, si ça ne vous dérange pas. Merci, j'habite un petit village à la limite de la Bretagne et du Loire-Atlantique. Bien cordialement, Yidir. Dɣa xedmeɣ-as nekk des emojis, xedmeɣ-as, ah, cool, je suis de Rennes. Je suis de... Eh, Nasser, cool, je suis de Rennes, viens ce soir. Qui va, viens live. Ini mecga l'adresse. Aḥeqq Rebbi. Xmid, bonsoir Lamia. Je suppose que c'est votre prénom. Je ne suis pas loin de Rennes. Comment venir ce soir? Rennes est une ville. Autant chercher une aiguille dans une botte de foin. Si vous souhaitez, on peut échanger mes coordonnées. Bloquer direct, mais cela, en relisant, je me dis que c'est moi qui l'ai induit en erreur. Allah meskin, débloqué. Yella kra di Muḥ Ucen. Aḥeqq Rebbi. Bloqué direct, ça va pas. Mbeɛd, ouais, en relisant, j'ai induit en erreur, peut-être. Voilà. Ilaq ad kksen l'option-agi ubloki. Ah, c'est la meilleure option qui existe, TikTok-agi. Ad t-iḥrez Rebbi TikTok-agi. Mi yesɛa le bloc. Ixdem-d attaché, ixdem-d bloqué. Ixdem-d ffeɣ-d, yeffeɣ-d kkes-as astilu. Ihu. Bloqué. Rebbi. Bon, xedmeɣ lmusiqa uqbel ad nruḥ. Mbeɛd ad nečč lmusiqa bac ad nruḥ ad neṭṭes. Anwa ara truḥ? Ça y est, nruḥ ad neṭṭes. Lhejna u lefqa, mazal lḥal. Ur ad jemɛeɣ iyuzaḍ-iw ar daxel lkuri. Non, si, nruḥ ad neṭṭes. Mazal tura, ça y est. Kcem le 19. Le téléphone a sonné, ma bien-aimée qui m'appelle. Tenna-yi-d ça y est, ça y est, tu n'auras plus mes nouvelles. Allô, allô, ma chérie, dis-moi c'est quoi le dilemme? Bon, nekk ad wen-d-xedmeɣ lmusiqa, nruḥ ad neṭṭes direct. Ah, mazal lḥal, ah, kemm teqqar-as daki mačči d nekkini d'abord, lawan-agi. Anu mačči d nekkini. Meqqar ma akka tesmačči, meqqar belli kra d tesmačči. Dayen, ad nruḥ ad neṭṭes. Anu d nekkini. Anu d nekkini. Subḥan Allah, ha? Mi d-wwḍeɣ kan i tinna nruḥ, mazal lḥal. Wallah ɣilas, nekkini terra-yi ar ṭṭerf direct, yili uɣebbar. Ay tamneḍ a xu, ha? Wallah ar kfiɣ axeddim, kfiɣ ɣef ttɛawen. Azul a Mirsu. Atan Mirsu ad ijweǧ, hat. Kfiɣ ɣef 5. Ssalay, wallah, fatigué, je te jure. Ssalay. Allez, allez. Lhejna u lefqa, allez, ad tjewjem, ah, ur njewwej akk. Ad tnadiɣ bqaw ɛla xir ur tt-id-xedmeɣ. Ah, ma jewjeɣ, qqar-as dagi bqaw ɛla xir lawan-agi. Nettawi 3 n ṣṣbeḥ, 4 n ṣṣbeḥ, tura tuɣal-d ar 2, tuɣal-d ar 1. Tura tcemḍ-aneɣ-d ar 12 n deg yiḍ, azekka ɣef 11:30. Ok. Ɣur-k ad testaputim. Ɣur-k ad testaputim. Ṣṣut-agi bqaw ɛla xir, smi telha. Suicide la chanson-agi. Bon, ɛla kulli ḥal, لا إله إلا الله. Ah, nruḥ ad ṭṭseɣ akk, ad teqqim Lamia. A Lamia, 20 euros i yellan daxel la pochette n uportable. Ayɣer? Acḥal akka twala, acḥal akka, acu akka ma txedmeḍ akka i tyafus, ila ma d abinin 20 euros i mazal din. La, 20 euros, mazal ɣer tṣerfit. Nniḍ belli ṣerfeɣ, ɛawdeɣ-d. Neɣ aṭas n ibyin 20 euros i yellan, aṭas i yellan, mačči yiwen. Tefrit, tefrit. Teẓẓad da di tilifun ad d-imɣi wayeḍ. Ẓẓiɣ-t, voilà. Teẓẓad, ad terǧu ad d-imɣi les billets de 20. Ttraǧuɣ. Ad teẓẓuḍ meqqar les billets de 50, 100, 200, 500. Ah, la 10, la 10. Iḍeɣsen. Aṭas i yellan, aqal tura ḍeɣsen. Allah ibarek. Ad yeqqar itri n ṣṣbeḥ, rnum cwiya ma d minuit. Itri n ṣṣbeḥ. Aql-ak di tmurt, aql-akem di tmurt. Tameṭṭut itri n ṣṣbeḥ, tameṭṭut, cemci. Ya mreḥba yes-k a Malik, aql-ak dinna, mreḥba yes-k. Afin ay ṭṭsen. Afin ay kan, afin ay kan. Ma cwiya, ama d minuit, nettwanas. Azekka vendredi weekend. Tezweǧ. Mazal ata la chanson-agi txeddmem kenwi bqaw ɛla xir. Wala i ṣṣbeḥ, itri n ṣṣbeḥ. Ilaq ad txedmeḍ tura. Ay wallah. Ad txedmeḍ tura. Ay yewweḍ unebdu ad teddu takitin. Wasmi ay yedda-d lḥeqq n Mustafa, netta ul-is d amuḍin. Ayɣer i yuḍen wul-is? Ul-iw d amuḍin. Ayɣer? Iḍul. Si melmi? Zewǧeɣ, ur zewǧeɣ ara, akka qqimeɣ. Qqim kra kan, neck-ik. Ad tḥewwiseḍ ṭura. Qqim kra kan. Ad tḥewwiseḍ ṭura. Ad tḥewwiseḍ la taille 36, 38, ad tɛeṭṭleḍ. Ah, wala, llant. Llant, 36, 38. Ur txedmeḍ ara jewjeɛ. Merci, 60K. Ur txedmeḍ ara jewjeɛ keččini. Après mûre réflexion. Non, mais Inch'Allah, ad d-naf a Mustafa, Inch'Allah. Nekk qqimeɣ kan tili uɣebbar. Ad nemwanas a Mustafa, ad nemwanas. Ad tzewǧeḍ ad truḥeḍ. Bɣiɣ ad truḥeḍ. Akka, merci. Aha. Lara nemwanas. Ṣaḥḥa Ɣanya, teqqar j'ai tapoté jusqu'à 60K. Merci Ɣanya. 60K, 50K, bqaw ɛla xir. Hata, hata, tapoté ara. Mais 50K, bqaw ɛla xir. Tura, ur nettɛeṭṭil ara aṭas bac ad nili cwiya un peu plus en forme, nebda ɛegguɣ fi soirée-agi interminable. Mazal 40, ad nerṣu dayen. Iwacu? Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a Mustafa Dulin. Les modératrices. Tamrart-iw tura xelqeɣ iman-iw tamrart-iw, axma tamrart-iw leɛmer-iw. Bel Bel, walaɣ-kem-in truḥeḍ, Sabrina kif kif, Sonia, zeɛma mazal-ikem, merci mi teqqimeḍ akked-neɣ. Azul a Dda. Mustafa deux, tanemmirt-ik. Ɣilas, merci mi d-tuliḍ. Inchallah. Marseille, merci mi d-dérange-ik-id, newwi-k-id bessif. Non, j'allais venir de toute façon. Merci beaucoup. Nerbeḥ, nerbeḥ. Camélia, comme d'habitude, ṣṣbeḥ. Kahina, j'espère que ça va marcher le match-inem. Merci, kemmini. Merci beaucoup. Merci, Général. Ad widak ur d-rfideɣ ara, ncallah, azekka, ncallah, uɣalet-d. Ana. Ça va, Mustafa? Ça va, kečči? Ça va, labas. Ça va, ça va. Labas. Ad d-sawdit lawan, nawal-agi. Le Rayman Création. Ceggeɛ-d message privé, ceggeɛ-d le numéro.